Jæja. Enni, þriðdagur, fimmtudagur, fimmtudagur. Já, aðeins treyðist að langi þessi áttur, en líka við erum busy kvöld. Jæja, fallbusy. Og hérna, byrjar að virði. Já, takkilega. Djúvill, hlakka ég til þessa áttar. Já, þetta ekki hættur leitt. Þannig að við erum lengi að vera blæðið þessi gæði, sko. Já, það ég, þetta er bara Albert Brynjar Ingason, þið veitum öll hverju þér. Hérna, en mér langaði að koma inn á það, við erum hérna í aðhöllinni. Rétt. Ég byrjaði að flokka, það var sett, því skilir þið háða að ég myndi byrja að flokka, sko. Rétt. Vistvætt ferðamóti, mjög þægilegt. Já, ég er bara að nota á ítreka, sko. Já, ég, sko, ég er í áskrift á lög Þetta búið til fyrir menn sem að taka station helgi allar helgar sem þú sko. Já, já, þetta er sérsniði fyrir kallinn sko. en það er annað í þessu. Mér langaði þess að koma inn á payday og móti. Endilega. Bestu vinir fyrirtækja, stóra sem smáa sko. Já, vá. Wow. Og sérstaklega payday sko, eða þú ert hérna með fyrirtæki, einirki eða lítið fyrirtæki, jafnvel aðeins stærra. Já. Bara sjáum bókandi fyrir þig. Skrifuð laun. Allt og þægilegt, þú vilt ekki vera stemt í þessu þegar þetta með fyrirtækið einirki? Nei, við notum það þegar við erum að senda þessu ótvildi tjekka sem við talaði um. Já, já. Bara eru geggjær. Ótvild. Payday.is, mælu með. Já, algjörlega. Og svo erum við Motif. Já. Flottar auðlýsingarvörur, þeir eru bæði, sko, ég, eins og ég sagði senst þetta, ég var að scrolla í gegnum síðan þeirra. Já. Og hérna, þeir eru up and coming, sko, ég vissi ekkert mikið hverju voru áður en að byrja að styrkja okkur. En hérna, já, samstarf sjálfsögðu. Já. En þeir hérna, ég er skrólaði ekki um sína, þetta eru þvílít flotta vörur sem eru með, sem þeir geta sérmert fyrir þig. Já. Flotta gjafur fyrir fyrirtæki. Og bara endilega tjekki á þeim, þeir bara. Og deruðna styttast. Já, vá, við erum að detti deruð, Albert, þú fær geggja deruð, kattmerta, já, já. En þá er held ég ekki eftir neina að bíða. Nei, ég held að sé, hann er með rándýrt intro. Já, líka það var dýrasta bara. Þú ert að vera heldig harður til þess að held ég. Herru, gestur kvöldsins, Albert Brynjar Ingason. Yes sir. Strækir með meiru og trallari. Mikill. Og þetta sem við það sko. Það er rúlega á draugadeglum, við tekum smá tíma sko. Það var það uppnjöfstræðir það bara, hann sko. Sælir þeir ekki? Sælir, vertu velkominn. Er ég að fara að máta hennan djöður það? Já. Henn nákan sem þarf að gera sko. Herri, við spilum þetta aðeins fyrir þátt. Þetta er ekkert eðlilega gott lag. Þetta er geggjað lag. Þetta er geggjað lag. Þetta verður, ég held að þetta verður intro-lag ykkur alla þetta nú. Já. Hérna. Já, aldrei að vita sko. Þetta, ég blastaði þessu í nánast hverju einasta partíi sko. Já. Er þetta lagið þitt eða? Þetta er mitt lag. Það er svona misjarnar. Viðtökur? Já, viðtökurna eru mjög misjarnar sko. En það er bara þeir sem eru einhver gúmmutöfrar sko. Já, ég veit að allir elska þetta innst inni. Þetta er alveg. Leif, við höfum að ræða fyrir þátt sko. Við höfum fengið tvo fótboltamenn og þeir eru báðir búin að vera koma haldrandi inn í stúdíóið. Já, rétt. Líklega kannski auðvitað að plata fótboltamenn þeir eru meiddir ykkar. Já, já. Það er rauðvín hérna og það er 300 okkar dagir í leik. Já. Þannig að það er bara veisla. Já, hvernig er lífið núna að vera meittur? Það er glata maður. Liði og bullandi siglingu og þú veist, bara geðveitt ævintýri og búið að vera hella gaman að taka þátt í þessu og er maður bara komin í annar hlutverk núna. Já. En hitt er skemmtilega að vera inn á vellinu. Það er bara hannig. Og hlutverkið núna er hvað, bara að teppari eða? Já, raun og veru, bara, þú veist, er þetta í tags, ég mæti ennþá allar æfingar og er það í kringu lið og mæti í leiki, bara eins og ég sé hóp, sko. Já. Og þú veist, ef maður sér eitthvað sem maður finnst að maður getur komið til að skila inn í glega og gerum maður það. Þannig að bara eins mikið maður getur. Þú ertu að koma heil mikla reynslinn í þetta lið? Já. Og maður reynir einmitt, bara, þú veist, maður hefur verið að garga og saka innanvöllinu núna bara, tekur maður þetta inn í glega. Já. Það sem að ég, ef maður hefur eitthvað gáðlega að segja, annars þegi ég bara. Já. Múna nærðir hann sé bara nóg. En alltaf skákmaðurinn Albert Brynjar, þú varst að segja mér fyrir þátt að þú hefur lengi verið að stúdera fræðin í skákinni. Já. Og þú titlaði sem skákmaður. Já, eiginlega. Og ég vissi það leið og ég fann að það var gæði nýjum og þú segja, nú loksins, ég kom með að þessari íþrótt. Hún bara þurfur að bíða lengi. Já. Ha, stendur það ekkert að. Já, við erum eftir að velja. Að skallaði fisk sko. Það er inn að finna ykkur góðan. Já, já. Það er það að teppa hann að borða, hann er að mista hversu góðan. Já, hann er góðan sko, annars er algjör tíma svona að koma hennar sko. Já. Já, varstu eitthvað teflaður að stingri það? Teflaða? Já. Þetta er einhver reynslu að skák.
Ég sagði ykkur reynslunum minna á hann sko, svindl á krökkum sem ég að kenna. Það svona mín aðra reynsla. Já. Það svona, já, fimmina pásu með nemendum og tefja þegar ég í vesinni. Já. Svo þegar þau fara aftur í sína vinnulóti þá, þá færi ég þetta sem ég vil. Já. Já. Abba, ég vann. Já. Út. Kennaði mótlæti. Búin að aldrei sofna verðin. Búin að hugsa í tvær mínútur. Já. Ah, það komið pása allir út. Ótrúlega þessi krakka muna, bara þessi gæi var ekkert hérna. Gæi á vinstan. Nún er það. Já, nokkvælega. Já. Eru, Leifur? Sjá hvort þið getur fært einhverja kalla hérna. Drekkjum henni gang. Já, já, drekkjum vilna. Þetta ég, já, ok, þú, ég... Þú með svart núna. Já, já, hann búinn að gera, ok? Hann búinn að gera, þú getur ekki tafið núna nefnilega, sko, þú þarft að Nei, á, ok, þessi ekki að fara í vinnulótu hérna eftir tímyndur. Gæti vel verið, sko. Ok. Já, já, ég bara kynna þessu gauði minna aðeins fyrst, sko. Svo máttu alltaf hringi vin, sko. Eins og núna væri gott bara að gera eitthvað, til dæmis. Já, ég þú veist. Frábær. Já, þetta er hugsuður, sko, maður er hugsuður, sko. Nei, nei, sko, skák, sko, ég finnst skák svona opinbera, svolítið, heimsku mann, sko, þetta er hugsu, maður er hugsa mikið, sko. Já. Þannig að ég held ekki að þetta kom lítið held ítl út í svona þetta. Sko, málið samt með skák er að, hérna, hún tekur ekki tillit til aldurs. Þú veist, það getur verið bara einhver sex ára krakki, bara verið að mala menn sem eru búin að æfið í 15 ár Já. Það er ótrúlega Hún tekur enga panga? Nei, hún Nei. Tekur, þetta er bara svo sértug gáfa sko Já Ég vil ekki vita Ef þetta er sex ára krakki, ég vil ég ekki komast að það sko, sem ég spila hundinu að Hann er að hugsa Nei, hann er búin að gera Það er svo mikið sem sé hann að gera þeir Tíu, fyrir sem það Það sé ok En sjá þú hefur samt nægan tíma sko Ég hef nægan tíma Býtu, hef ég sko 8 mínútur til þess að gera eitt move? Nei, alla skákina. Alla skákurinn þarf að vera búið á 8 mínútur Já okay. Annars væri við þetta allan oft sko held ég Já, já Svona, það veit ekkert, já, núna er hann strand sko Alla veit ekki strax hvernig hann tefla móti sko Nei. Hún líst ekkert af blikuna getið settir sko Já, já, jú, hann gæti verið búin að heyra hvað mér Já Kannski heyrt svona þín aðferðafræði í skákinni sko Já, já, þóli maður Strax byrjar að nota töfuna dóttið Aðeins er hann að þreita hann Hann er ekki búin að gera aftur því þannig Nei, hann er djúbugsi Hann er vesinn, hann er að stela mínu taktík Já, hann er líklega að lusta á honum það, sko Herru, meðan hann er hérna, þurfum aðeins yfir Þessi gæi hérna, áttu hægri kantara minn hérna Já, já Hvað sko, er þessi gæi? Þessi er eiginlega vangbakur, sko Já, þetta er vangbakur, við erum nú með þannig í Kortering sko, ég myndi kalla hennar bara Hákon okay. Hann er hægri meginn okkur Vonandi getur þessi krossað, Hákon getur ekki sko Nei, hvað heitir hann samt þessi? Hrókur Hrókur maður Hákon Hrókur Ég veit hvað þessi heitir, þessi nettur, þetta er riddari Þetta er hárétt Þetta er biskup Ok, tökum samt sko Hver er riddarinn í Kortering? Hver er svona góður að stjórna spili? Er ekki mjög hröð yfirferð? Léttur fæti, svo leður sér ekki hröð yfirferð, þá kom bara frangarinnu Já, sko. Frangarinn, já Einn, tveiri Er riddarinn eitthvað í því? Er hann í einum tveimur? Fer hann ekki svona Hann er tóndi einn, tveiri Eða hann er, þú veist, hann er elli skýrur Hann er elli, þannig að fyrir Prófa bara ít á hann Jéééé Mót leik, sko Á ég leik, já, ég ætla ekki að færa frangarann strax, sko Nei, Við höfum hann hérna, sko Ok Og sko, alltaf Albert Brynjar er drottningin Það er rétt Já, eða kóngurinn, kannski Nei, ég ætla að drottningin Ekki sensil að kenna mig kónginn þessa dagana Já, við ætlum En Leifur, við glimtum einu Já, við ætlum að taka 10 sekundar þögn í ljósi liðir atbyrða Já Já, til það Þetta er náttúrulega hræðilegt sem gerist, Birkir Skilur þetta erfitt 10 ár síðan að hann farið að gerist í úti Já, í Nóri Anders Bering Breivik Já Og við vottum öllum norskum áhörðum Samúð Já En hann er djúpt þig sér núna Já Já Það varst það mjög erfitt og líka bara Því ég var ekki búin að kveikja því af hverju vorum að þegja Nei En vel þess fyrir Já Vel þess fyrir En já Hörðu, hann búin að gera það? Nei, hann er Hann er vel hægjur Hann er ekki alveg átt að sé á því, sko En sjáðu, múrin sem ég er búin að byggja hennar Já Þú er búin að park the best, Já sko. Ég er
Ég er að spá að bara færa það alla hérna eina upp. Já, mér líst mjög vel. Þá hef ég alveg sko góðan tíma hérna. Já. Já, ég hef 5 kalla í viðbót sem ég get bara að vera að chilla. Já, það er bara hár rétt hjá þér. Hvernig er það? Má ég fá mér svona hérna? Ég gjöra svo vel. Já, ok. Hvernig er það? Ef þú ættir að nefna leikmann í kvartreiki sem að er, hann leynir á sér. Peðið, svona leynir á sér. Hver sem enginn heldur á sig góður en er góður. Já. Bara underestimate, gæi. Sko, underestimate, gæi, sko. Ég veit að ég, mér finnst hann ekki mikið umræðinni, en samt svona þeir sem að fylgjast vel með honum, hann síðan spila og sem þetta veit allir hann geða góður, sko. Já. Danni Gylfa er alltaf fárlega góður, sko. Já. Ég veit ekki. Jú, ég var í Keflavík. Já. Það er bara, veist. Hann er svona peðið í kortrín. Já, hann bara, það er bara því að hausinn honum er ekki alveg alltaf skrúðar á, sko. Já. En þegar hann er á sínum degi, þá er hann mjög góður, sko. Það er málið, sko. En Arnleifur líka. Vinstri bakur, hann er hérna bara svona gæði sem var komin bakterið minn. Já. En hérna. Ef þú ert að gíska, hvað myndir halda budgetlega séð að það ætti að vera deildinni? Budgetlega séð? Já. Keirir fyrir þessi peðið það? Já, mér sýnst hann vera bara að taka sömu taktík og Já. Berti, sko. Herðu. Slumpa bara, sko. Ég er það. Svona. Sjöundarsæti. Já, mér teipur bara. Já. Sirka þær, já. Það held ég. Já. Það held ég. Herðu, hann hreyði drottningunum sinni, hann hreyði þig. Hvað gerði hann? Hann hreyði drottningunum sinni, hann sagði, hann er sjáum kóngi. Sem vitlið sem hreyði þetta. Það er klála. Kannan ekki að búið múr eða? Klála. Hann var. Hvað er þetta glæsið að drolla hans? Ég er bara sem í að því. Nei, ég er bara verið með liðið. En ef við tökum aðeins, hvernig þú byrjar í fótbolta? Hvernig byrjar í fótbolta? Ég held ég að bara verið 5-4-5 ekkurlega svo. Byrjaði val. Byrjaði val? Já. Pabbi var að þjálfa það, já. Fylgdi með honum. Er pabbi þinn Ingi Veð? Já. Alveg ger. Svo er mér sagt allavega. Nei, já, en hann var að þjálfa það, það var bara stutt. Og, eftir, ástæðan við spyrir, ég vissi alveg, var ekki sko það er pabbi þinn afi, sko. Nei. Þannig að hann var markaðastur á hann að TG9 mætti og... Já. Já. Munurinn sko með pabba og hérna TG, ekki það bara, þú veist. Pabbi er ekki Hann er jafnblöður, jú, pabbi er heldur blöður. En kannski ekki alveg svona. En pabbi, sko, hann var aldrei með þetta, veist, eitthvað met í huga, sko, síðustu árin eða 2-3 árin, held ég. Þá var hann bara að spila sem hafsend, sko. Já. Þá veist, hann var ekkit eitthvað, það graður í að ná eitthvað að bæta eitthvað ofan á mörkin, sko. Nei, nei. Kannski ef hann hefði verið að eldast við eitthvað met sem var eld gamal. Var hann strekkar eins og þú eða? Já. Þá hefði hann kannski verið meira að reyna í mitt að Á ég að gera það? Heldist múrinn. Þú veist séð þú séð svo Tryggviskinn skiljanlega. Hann var nálægt metinu, þú veist, hann var bara frammi og sníkjunni og allt svo. Og kannski að poppið að þingi vita að einhver gæi frá eigum var að fara að taka metið. Fyrir nýja skóla sem er hlusta, poppið fóruð í aðurum, sko það? Nei. Nei. Það var bara hlæna. Það var alltaf allt öðru sig úti, nei hérna þá heldur núna maður. Já. Þú bara nánast ef þú kannst að sparka í fótbolta að fyrir til í Serie A, sko. Já, þú komin í Ítalíu, maður. Bara þú duglur að mæta aðeðingar. Eðlilega. Sjöndi, þetta er ógeðslega falleg. Já, þetta er mjög. Já. Sjöðu, þetta er bara keiði að segja þessum gæja. En hann er samt fann að... Er það byrjuð, það er komið meiri tí... Nei, byrjuð. Nei. Já, hef ég bara þennan og hann hefur þennan. Þið geta að segja mér það? Jú, ég held að það er samer. Samer, já. Nú er það pítur. Ok. Kallt er það maður, úff. Hann er hútt á drottningunni núna. Já, ef ég tek drottningu núna hérna, já, þá kemur þessi ekki að hérna. Já, rétt hjá þér. Já, ok. Herðu, ég geri það bara... Pítur. Það er bara að reyfa drottningunni á dag. Já, ég verð að reyfa hann. Ég er bara að reyna einn mjög. Já, rétt. En hann tók hennar múr hjá þér og... Hann er bara, já, hann má alveg komið hérna. Já. En já, ok, þú byrjar í val. Já. Og hvað ertu lengi þar? Það er bara, þannig pabbi er ekki nýjum, veit ekki hvernig það var. Pabbi var alltaf að detta hann inn eitthvað, þú veist, sem einhver bjargbættur, þú veist, þegar ég voru vesinni, sko. Já. Þá kom hann hann og, þú veist, hann var hann að feist ykkur tíma, svo kom hann aftur. Var það þessu samanlega, bara? Já, hann var svolítið þannig, sko. Og, þannig, ég var bara smá, svo var ég bara í fylki, alveg bara upp all lengur flokkana. Já. Og alveg, svona mitt næsta move frá fylki var aftur í val. Reynurðu, þegar ég var
Já, við vorum að skoða KFC í fyrirliðin fyrir þátt og ég mundi ekki eftir að hafa verið var. Þú voru því leikir? Nei, ég var ekkert eitthvað. Það er ekki stytt að það fyrir náman að líða? Nei, ég var aðna í eitt og alltaf ára eitthvað. Ég meittist þannig líka aður árunni, sko. En, þú veist, ég var bara, ég var enga veginn tilbúin til þess að vera aðna við val með, þú veist, Willum sem þjálfara og ykkar mistara liði komandi þegar við mistara. Ég var ekki tilbúin það, maður. Nei. Þannig að ég átti ekkert erindi þannig. Kom bara aftur heim. Já. Fínt að vera með uppöldinsklúb sem tekur alltaf mótið manni þegar mann skýtur á sig, sko. Ok, og tekur val, fer svo aftur í fylki með skottamilla lappana, svo við segja. Já. Og þá átti ég briljant sumar, sko, þegar ég kom tilbaka, sko. Kom seinni hluta. Var ekki 15-9? Jú, okkar svo leið, sko. Galinn tölfræði, sko. Já, gekk mjög vel, sko. Þá var þegar við endum í 3. seti. Já, sem skýttu fylki voru í Evrópu. Já. Já. Þannig að það var geggja tímabil, maður. Óli Þórað var alveg trilltur. Ah, ekki? Jú. Hann er alveg að gera. Já, hann er svona. Hann ætlar að taka það á tíma, sko. Já, það, ok. Nú það ætla ég að fara það að gefa hans í, sko. Já. Ég læt ekki taka mig á tíma, sko. Nei. Ok, búm, búm. Þá, sko, þá hleypum við Hákonu. Já. Hún er eitthvað sendur að beint í döðan að mann. Nei, Arli verið döð. Herra, ok. Hann gat vaðalinn þetta milli Arli svo Hákonu, sko. Já. Há, einu. Já. Já, ok. Ég þarf að alltaf að drepa ykkur hjá honum, sko. Já, þendin hafi... Það ekki? Eitt annað gilva, takk. Hvað séu þið? Per. Per? Á ég taka hann? Já. Búm. Þú drepur hann Hákon? Nei, jú. Ok. Talandi fylki. Fitnessport spurning kvöldsins. Já. Byggði þú kannski segja maður sem var fitnessport fyrir það sem ekki vita. Já, veistu, ég náttúrulega búin að fara að kosta með auglýsa testabústurinn frá þeim. Já, hann er svakalur, hef ég heilt, sko. Og hann sýnvirkar. Og svo eru þeir líka með, veistu, það er eitthvað júli tilbúin núna, einhver 40% afsláttur á öllu dótinu og þetta er bara bila dæmi, veistu, bara fyrir alla sem er eitthvað að pæli líka sett, bara að mæla með að kíkja á þangað. Og hver er spurningin, Leifur? Sko, áður við kemur spurningunni, þá erum við líka komin á. Hann búið að drepa mig. Já, þú ert í toppmálum? Nei. Engar okkur af þessu? My queen. Hann er dóttið að taka múlið. Já, drottningin fallin, já, þú ert farin. En já, þetta, eins og ég segi, ég var búin að bæta 4 kílóum. Stegið á vittinni gæði, ég var búin að bæta 2 kílóum í viðbútt. Já. Þetta kreatín er að galdra, sko. Já, það ekki. Það er einhver töframæður þetta, hún í krukunni. Kallinn að bólka sig? Já. Það er vel gert. Ertu ánægð með Raggi Sigvaldi Fylki frá Snæbirni Þór? Já, ég mjög ánægð með. Já. Ég hefði auðvitað vilja að fá hann bara í kortrykina. Já. En ég er bara ánægð með það að bæði það að þetta move hjá hann segir mér að hann ætlar að reyna að komast aftur í landsliði. Af því að, þú veist, auðvitað hef ég fulla trú að við kortryki getur komast í Pepsi. Já. Af því það er pointi með, skilur hann fengi aldrei að fara í aftur í landsliði en hann var í fyrsteldinni. En hérna, hann tekur þetta move af því að hann ætlar að eiga allavega hann að möguleika á því komast aftur í landsliðið og þetta er klúbburinn, þetta er uppöldisklúbburinn hans og minn, þannig að ég er að þjálfa hann ennþá fylki, annar flokkinn, þannig að það er bara geðvægt að fá hann aftur heim í okkar klúb. Hann segir þetta. Var þetta seigt? Nei! Nei, en þú... Var það seigt? Þú flottur samt. Sjáðu núna. Verður hann fucking stressaður. Skák! Jú, þessi sveisla. Tók þess að skák hér. Hvað gæja á eftir hérna? Ég verður ekki búin að hreyfa típisku frangari, bara kjörum. Já, ekki. Bara til þess að eins og leiðan var með. En já, þú, svo ferði aftur til fylkis eftir val og svo FH 2000 og... Hvað er að tala um? Ekki 2000? Ég held að ég faraði 2011, eftir tímul 2011, spila hann 2012. Og við erum í Íslandsmeistari fyrst tímulið og ay shit, gef bara eitthvað hérna, farðu frá maður. Hérna, ég er 3 sekúndur. Skál. Já, hérna, fer hann 2011 og já, hérna. Við unnum mót 2012 og... Varstu sænaðið sem bara byrjulismæður eða? Já, náttúrulega átti alveg bara mjög gott tíma fyrir mér fylgi, þannig að
bara eiginlega eftir að ég bara kom hann aftur frá var og náði ég hófst þótt ég náði aldrei sem helviti stíð í mörgum og það var líka djöfullinn Óli Þórðarmaður og nú ég bara að tala í góðu sko, ég dýrk Óla Þóra við varum alltaf með eitthvað veðmál í gangi og veist, við varum með hann að tíu veist, og mjög bjórkassa undir ím sko tíu mörg og, og helviti honum, hann bara byrjar að færa mig niður á miðjuna ég hafði komin upp í átta mörg og hvað sko og hérna En ég svo fer ég að nefa og jú, ég held ég hef nú verið sænaði sem byrjuleismæður nám þess ég vissi það alveg ég gat aldrei samt gengi að því Atlífa Björnsson er búin að vera hann að raðinn sko Já, já, já 2011, byrju, 2010 Íslandsmeistarar eru það ekki, Blix eru 2009, 2010 eru rúglega það ekki bara FA? Eða KR Já, var ekki KR Já, kannski KR, 2010, já og fer hann í FA og startar í fyrsta leik og síðan húnu Nei, ég skelvilega þetta prísi svona sko Gat ekki keypt með mark, sko. Ekki þetta er þetta í byrlið. Hvort ég hefði samt byrjað, þú veist, ég var á bekknum, en ég held að Bjarki Gunnlaugs hefði meist í upphitun. Já. Og þannig að færði mig, held ég, inn í lið og riðlega eitthvað hans til, sko. Allir við að var samt ennþá, sko. Og annars var ég bara svona að koma inn, þú veist. Þú ekki bara kaupaði mark að prísa sem þú út ekki að segja allir við að þeirra, heyrðu, skotastu. En svo meiddist, þú veist, ég var ég bara að koma inn á okkur svona sko, svo meiddist Atli Viðar. Og þannig að rifið þó eða eitthvað svo leiðis. Já. En eftir einhverja tíu ellu leiki, sko. Já. Og þá tekti ég inn í seinni fyrir, sko. Þannig ég náði að poti inn einhverjum sex mörgum eða eitthvað. Já, og verið Íslandsmeistari hana. Já. Já. Og hvað ertu lengi hjá þeim? Ég þarna 2.5 ár held ég, sko. Ég held ég að gert 2 ára samning þegar ég kom til þeirra. Og hérna svo ég verið samvinslaus og þá talar Heimi mig sko, ég þótti ég ekki skora mikið sko fyrir F og þannig sé þá fann ég alveg að ég nýttis liðin ágætlega sko Já. Og Heimi var talaði um að var mjög oft svona að hafa mig og góða nótunum með það, láta mig vita þú veist að þú veist, hann myndi alltaf vilja hafa mig sko Já. Í klubnum sko og þannig ég fekk nýja samningana en svo fann ég bara þú veist, mig langaði aftur Járbæn sko, Já. Þú veist, ég svona þannig gæði, þú veist, ef ég finn svona missi eitthvað svona, detti eitthvað aðeins út, missi dampinn sko, eitthvað gleði í þessu Já. Þá fer ég að læta vita sko, það fyrir að vera þannig að bara þykja eitthvað pening og þú veist, vera ekki alveg 100% í þessu sko Ertu í hópnum FH Stjarnan útlæðleikur eða? Nei, þá var ég komin aftur, það tímabilið sem ég fer Já, fóst á midsi svona eitthvað Já. Þannig að þetta var bara heimska hjá heimi, það var Setur ekki gæja sem getur ekki unni bikar Býttu, var yngjöldi nýjars í FM, FH? Já Ha? Já Já, ég ætlaði þetta að koma betur að það þettinum að það einelti sem eru En þú veist Já, yngjöldi nýjars í FM Hann startaði hennar leik Já, þú vissi þá að það var engin málmur á leiðin í úr það Já, vissi ég það Stjartan verið að vera Íslandsmeistari Þú sér það líka bara á Sko á hérna árum veist, hjá FOR með svona veist, stjörnur og okkar þarna okkur plakka veist, og hvað ára þeir eru Íslandsmeistara svo kemur bara bil og þetta bil er bara samlingur og syngur Neklu mynd í gá hérna aftur svart, já sko, annar með hérna þegar þú varst að spila hjá FO undir heimi og svo ferði fylki svo maður fær alltaf svolítið á tilfinninguna hérna þegar heimir er með einhvern stála í liðinu, hvernig var mórallinn, hvernig lið ég veit ekki hvernig orða það, var þetta bara fagmennska fram í fingurkoma, var munur á fylki og FA og eða Já, var svolítið þannig sko, með, það var náttúrulega ég myndi segja fylki í dag, þú veist, var þetta umgjör alltaf eða fylki, já, þú veist, nálgast FA og kannski ekki algjörlega að fór með hallir og svona í gangi en var þetta, þú veist, maður fann svolítið mikið mun þá til dæmis á aga og umgjör og öllu því Það var svona bara metnafullara umhverfi sko og mér fannst oft á tíðu meira svona eins og ég var þannig séð að mæta svolítið í vinnu þarna já, sko. Það var þannig alveg gefið já, sko já. Og það var kannski ástæðin fyrir að okay, veist, Albert, ég datta hans út að falla ekki að tíma Nei, hann er hótt að skáka móti í enn leik Sí, vill hann graður þessi Hann er helviti graður sko Veitir, hvernig vill hann gera það? Með að drepa drottning drepur efsju eða bisku drepur efsju Þessi hérna djöfull Já. Já, eða drottningin, segir, hann er að hóta að drepa þarna á FC sko. Eða drottningin við bara beint niður á peði Mátt Skákum á þeirra stofnastari Hvernig heldur að stoppa það?
Ég er bara, þú veist, ég er að þykjast skilja. Já, leiktu kóngspeðinu fram einn. Hver? Kóngspeðinu. Kóngspeðinu? Já, það sé hann gæði. Já, einn. Vol, ertu byrjað að gefa honum fallegna, þetta er bara peð. Já, já, þannig gildi verið ekki kóngu. Tengsli þarna. Ok. Arna. Já. Þú varst basically að sýna það maður að ég veit hvað er að gera. Já, nákvæmlega. Blekki mikið svona. Nú bakkar hann. Nei, nei, þetta var, þú veist, þannig sé, en þetta var samt, sko, samt var alveg, þú veist, það var samt alveg góð stemning F og allt það, sko. Þú veist, það var, ég var maður að varna með Guðmanni og Björn Daniel og þú veist, þetta var, það var svona ákveðin blanda samt alveg líka inn á milli, já, því að hafa svolítið gaman að þessu. Já. En maður fann það samt, þú veist, að bara ákveðnum æfingum, skilur við, þú veist, sendingaræfingar og uppspil, sérstaklega uppspil. Að þú veist, þú varst bara tekin á teppið og varst ekki að gera það alveg lega, sko. Já. Kannski eitthvað sem á þeim tíma þegar ég var fylki, þá varst ekki alveg tekin á teppið. Þú veist, þegar þetta var gert með einhverjum hálfum hug, sko. Nei. Ég man bara fyrir uppskulsæðingar í AF og þegar ég var með heimi, sko, ég var bara fucking stressaður, sko. Er hann svona manager típa? Já, hann er, ég veist, prísi sem var mikið uppspil, maður var ekkert vanið því, sko, að undirbúinnstímili væri uppspil. Þú veist, bara í janúar. Af hverju kom raukt? Af því að hann ekki búin að gera. Við getum alveg prímu á þetta. Hvað gerist þér hennar? Hann er í vesinn þessi, hérna, að lauma sér svona. Já, miklu. En á ég þetta mútu bara inn eða? Veist þannig að þegar hann gerir þá færi þetta bara upp. Basically, það sem hann gerir þarna er að sama hvað hann gerir. Það fer þessu. Já. Það er allt í lagi. Þessi hef ekki ekkert að hreyfa sig á hann eða mann rétt. Nei, nei, það er rétt fyrir. Einn af þeir fáum sem var ekki drepinn. Jú, ég hreyfði allu upp eða ekki. Jú. Fínt að halda mönnum í leikformi, sko. Já. Sýnist ég verið að fara bara í svipa gameplan. Ok, þannig að málmannir hjá Alberti, það er Íslandsmeistaratitill 2011. Já. Og svo ertu með kannski eitthvað fyrstill, þannig að... Já, innkassa með Fylki. Já. Og náttúrulega klúðuruðum í Fjölni, eða við endum með öðrum sinni. Þannig að það var hættulegu leikur að vera búin að tryggja sér hann upp fyrir síðasta leikinn, sko. Já, ég skil. Svo mistu við Gummi Kalli fór upp að fæðinga deild fyrir síðasta leikinn og Ingiberg Kort var meiddur eða banni, ég manna það ekki. Já. Og við vorum ekkert á þess að vera að laska þeim sem komið inn, þá vorum við ekki með... Herru, þú varð! Nákvæmlega maður! Það var út í þess að tryggsi þetta maður! Hapa sko! Auðvitað maður! Æðlilega sko! Hann fór það ekkert í helvítis múrin sko! Þegar hann mætti múrnum sko, þá var bara eiginlega eitt í stuðinu sko! Þá var eitt jandi fló sigur! Og hún að reyna heimaskilsmótið og það gekk ekki þá! Þú ekki í flest sko! Já, já, já! Þú eru veisla maður! Eru, wow! Það er hann að inkasso og náttúrulega fyrra með kóldryggjum og FH. Já. Ég veit ekki, maður tekur því, þetta er ítlilega ekki titill að fara í öðru setu upp með fjölinni sko. Það var helviti svort. En nú ertu að þú með það orðspor á þér að leiða lið fyrir upp að þá viltu, þú vilt ekki verið í Pepsi-deildinni? Já. Oft er það áður? Já. Vísar hluti föður og svona eða? Nei, það er ég. Ég fór frá Fylki bara því ég var bara komin leið á þessu dæmi, sko. Bíð eftir leikjum 19.15 á sunnundi eða 19.15 eða 20.00 á mánundi, þetta var bara dreifleiðilegt. Og sérstaklega við gerum það í 15 ári röð. En það var einmitt spurningin, svona, þú veist, þú fækki smá búinu svarinu, þú veist, hver er aðal munur á að vera í Pepsi og inkasso? Er það þessi munur að tellingir í viku eða þú veist? Já, veist, það er líka bara, þú veist, náttúrulega strák, sko, sem ég er með viku mm-hmm. og bara hann var þarna að vera 10 ára eða eitthvað eða ég fer frá Fylki og ég var bara, þú veist, öll sumur eru búin að fara í því að ég er að bíða eftir leikjum, sko. Já. Þú veist, við fórum hann niður með Fylki og... Er þetta Hemmi Hreiðars tímurli? Nei. Við fórum niður þegar Hemmi Hreiðars, sko. Já. Og svo kemur Helgi sig og tekur við og ég er í Fylki þegar við mér inkasso og þá fekk maður svona, herrðu, ég gat átt mér smá líf með fótboltanum, sko. Gert eitthvað með stráknum og líka bara, þú veist, gert eitthvað sjálfur þegar ég er ekki með hann. Já. Þú veist, tekið þátt í einhverju sem að þeir sem eru ekki fótboltavinir eru að gera. Já. Og það bara, þú veist, fekk svolítið smjör þegar nafi. Svo var ég skítlélugur tímabilið eftir þannig þegar við fórum við upp og það ákveðlega spilaði líkinn í. Já. Það var að bakka með aðeins niður maður. Að þú segir Hemmi Hreiðar sko, þú veist, áður ég spurði hvernig var að vinna undir honum, að þá gleymi ég aldrei einu viðtali sem ég var að Hemmi Hreiðar. Manstu tímabilið sem fjalluð, þið fengu svona, í svona tíu leiki fengu marka úr senastu myndinni. Manstu getur þessu? Jú.
og þarna einhver blaðamaður spurði bara þess eitthvað þetta lítur að hafa verið blaut tuska í andliti að fengi þetta mark á eitthvað miklu verið en einhver helvítis tuska þú veist þarna þið voru ekkert eðlilega óöfnir þetta síðan, mann ég sko. Já, ég veit það, við vorum líka í markmannsvesinni sko Óli Ísson var aðal markmaðurinn okkar, hann var ekki með ekki tilbúin bara í það sko ungur og þú veist, sérstaklega þegar móti byrjar illa, þú veist, það byrjaði eitthvað smá mistök hjá honum eins og gerist sko Já. En við vorum ekki með neitt varamarkmann allt prísjósunnið og Óli, ef ég man líka rétt, þá var hann búin að eitthvað hans meittur þú veist, á prísjósunnið hann og oft á æfingum voru ekki eins og með markmann Já. Og svo byrjar Óli illa og það fer hans inn í hausinn á honum eins og gerist og við fáum sækjum eitthvað breyta eða eitthvað og hann skýtlélugur Hvað hétar, í mann eftir þessu? Það ekki sjens að ég muni Nei, ok, já Þú segðu bara eitthvað nefnið þú vilt og þannig að þykjast Michael Muna það Já, Michael Þannig að Michael geta neitt sko Þannig að það var, ást, það var oft, eins og ég segir, þetta var oft bara einhverja aukaspunnur sem hún bara fá mörg á í markmannsotni og hvað svona þegar þessi gæði kom inn og svo þegar þetta er gerast ekki trekka fyrir til hausunum önnum og það var fullt að leiki sem áttum við endilega að tapa sko Hversu harður er Hemmi Reyðars? Hann er Er ekki hann harður en lítur út að vera það? Hann er alltaf að taka í menn sko Já sko, en Var hann eitthvað að taka í því eða? Nei, ég play dead alltaf ef menn taka í mig bara, þú veist, ég er búin að segja alltaf bara, mér er alveg sama á þetta að segja bara, þú veist, einhver annar búinn skutti eða eitthvað Bara ég lík bara niður, það nennir enginn að lemja gæði sem liggur bara flatur Þannig að hann gerði ekkert með mig, hann gerði ekkert með mig og ég bara En ég dýrkaði hemma sko, mér fannst það frábær þjálfari Já Og hann er það sko, hann bara, hann hafði svo lítið með sér, þú veist, hann var, eins og segja, var ekki með markmann á æfingum og fekk Garðar Jó með sér sem aðstoðþjálfara sem var meiri leik sem varð síðan meiri leikmaður í okkur heldur en aðstoðþjálfari hann var einhver menn ekki með aðstoðþjálfari með sér hann var erfitt fyrir hann að drilla upp æfingarnar og markmannsvesinnið og veist, en passionið og með að stæðingarnar skoðar og allt það sko ég man að þegar við fjallum að ég talaði við hann eftir leikinn í síma ég sagði hann ef ég er spurður hérna sem einn af eldri leikmenn hvað ég myndi vilja gera varandi að hafa hann eða ekki þá myndi ég alltaf segja Já. Og ég held sko það segir mikið þegar liðið er fallið og er í gjössum og skýtnum bara tapa en samt eitthvað menn allir í hópnum vilja enda að halda þjálfanum sko. Þá var hann að gera eitthvað rétt sko þannig að ég fjallum ekki út af því að því að hann var eitthvað slakur þjálfari tímul sko Nei. Þannig að þurfti allir bara svolítið að taka þetta á sig og svo falli og hvað árið er að tala um hann? Við erum að tala um hvað? 14-15 eitthvað svoleiðis eða hvenær ferðu í kóldrengi? Ég fór í kóldrengi bara við síðast yfir Já Og þar undan fór ég Já, er í fjölli, já, tókst fjölli Já, fórstu upp með þeim Já Og Svo kóldrengi Já, vildir ekki verið Pepsi? Nei Og innkassadeildin var hundlega leið þeirra Það? Ég er bara að þú veist ferðalögin maður Já Skoð þetta ekki allt Nei, þú veist, ég var líka bara liðin sem að ég mér fannst í fyrra, þú veist vera, þú veist, líklega þess að fara upp ef ég man rétt þá fannst mér að IBVF hefði átt að fara upp svona, þá var ég talað áður en tíbulu hóst, bara svona, ok, hvað IBVF fannst að fjall og voru að fá Helga Sig sem þjálfara voru að fá okkar, Gary Martin held ég, voru að koma hann upp og voru að fá okkar svona sterka leikmenn og með eitthvað meðan fannst var að þeir fara að pottu upp Já. Vist, ég vildi helst bara vera að fara í lið sem var líklega til þess að vera að fara upp sko. Inkassodeildin í lið sem vinnur allar sinni leiki bara veisla sko. Þetta var algjör partdeild og hérna, svo hvað var hitt lið held í Grindavík sem ég fannst fyrirfram vera líklegir Vist, ég hafði ekki mikla trú þarna á fram til dæmis Vist, ég heyrði Nonna Sveins sko, að hann hringdi í mig og ég kom með sko að hægt alveg á því ég hafði enga trú að þeim sko. Nei, og leiknið þegar ekki borgaður Nei, við fannst það öllu, ég veit ekki að hvernig spáði ekki í leiklið kannski að þeir höfðu bara ekki samband Já, þeir eru ekki líka borð En svo líka, veist, eins og segja, ég maður rétt, bara ferðarlögin voru alltaf mikil í þess að deildi fyrir að maður Og Dabbi heyrði þér? Dabbi heyrði mér, sko, Dabbi var alltaf búin að heyri mér, sko, blótaði mér og þegar ég fór í hérna fjölni, sko Já Já, sendi mér skilabóð, sko Það er flottur þegar að vilja vera í miðjum og í fyrstu deildinni í stað að vera í toppbaráttunni í þriðju deildinni Og þú veist, þá hafði ég ekkert, þú veist, þá var alltaf var ég ekkert að spá í, þeir voru þriðju deildinni þá, sko, það var aðeins svo langt aðeins svo mikið stökk niður, sko Já. En ég var alltaf búinn að vera aðeins
veist, ég fór eitthvað mér á þjóðatíð og fór inn á okkur, man ekki hvað það heitir, grillbara eða hvað sem heitir. Yfir daginn, góður dagdrykki. Bara svo eins og íþróttum minn gera. Já. Og þá endaði hérna okkur borðið með þeim, sko. Og þá var ég alveg bara svona, djú, stemningi sem gæðin, þessu liði hérna maður. Það var nú gaman að taka einhvern mann tímur um þeim, hann var alltaf með það svolítið í haustum, sko. Man alltaf eftir þegar Dabbi byrjaði þá, sko, að vinna í mér, sko. Já. Hvað, hérna, koma hérna og svo Logi sem í stjórninni, sko. Kölluðu hann, sko, sæna þennan gæja, sæna þennan gæja. Þá byrjaði Logi með sölur að hérna, sko, þú myndir smella sælið, sko, myndir, sko, við þurfum akkurat leikmenni svo þig og alveg komið þvílíka ræði, sko. Ég svona, ok, svo búin að tala, selja mér allt, sko, svo þurfum búin að tala allt, svo gerir hann. Hvaða stöðu spilaðu svo? Það veist ekki að mikið að tala þessu. Það var bara sagt að sæna þig að En svo heyri Dabbi í mér eftir fjölnistímili og... Fórst ekki upp með fjölni? Jú, fórum við upp fjölni. Já. Og veitna, ég var nú eitthvað aðeins. Pældur þið að vera áfram með það? Ég pældi aðeins í því, sko. Þeir hafa þig, ekki? Jú, ég var alveg í sambandi við Ása með það og allt það, sko. En, sko, bæði, veist, langaði mig ekkert að vera í öðru liði í Pepsi heldur en Fylki, sko. Já. Ég er að þjálfa hana annað blokkin og mér fannst það einhvern veginn ekki vera rétt. Nei. Fara frá Fylki af því ég segi að mér langar kúpnum úr þessari deild og svo árið setna verið komin í þessari deild í öðru liði. Já. Það er bara einhvern veginn ekki rétt, sko. Má hýfstunga kannski. Já. Já. Og svo líka fór ég á fund með Davíð Smára og þú veist, þetta bara passjóni í honum er bara útrúlega mikið. Já. Og bara maður fann bara hvað þetta er bara geðvikt. Já. Og það var bara eitt af bestu múgu sem ég gert, sko. Það ekki? Jú. Hú dánaði það í dag? Fárulega sáttur. Pökkuðu annar dættinu fyrir það? Já. Já. Hvað var markmiðið fyrir þetta sísón til dæmis? Þið ætluðu alltaf upp á annar dættinni, en þú veist, hvað voru það pæli ég að gera veist, fyrir sísónu? Sko, ég veit ekkit hvort að því ég er ekki mikið að hlusta á hérna einhverja fótboltaþætti í útvarpi eða eitthvað svona fylgjast með eitthvað umtali og svona eitthvað svona upphitun fyrir móti eða veist, eitthvað svoleiðist þegar það líður á veturinn. En ég veit ekki hvernig var talað okkur og hvað menn vita hvað var í gangi okkur í vetur fram að til dæmis prísísl móti. En minna, þú veist, menn áttu sig ekki á því að við vorum bara 9 stundum bara 7-8 á æfingum bara fram að fyrsta leik á móti FH, sko. Já, í lengju þá að... Já, þú veist, í vetur, sko. Já. Í, hvað heitir það, lengjudeldin? Já, lengjubikarinn, já. Lengjubikarinn, já. Þú veist, við vorum bara, við mistum náttúrulega Magga Matt, mistum Einar Orra, svo voru útlendingar sem fóru tilbaka og veist, við vorum bara allar með lið, sko, þegar við mættum, við gátum ekki tekið, við þurfum að fyrsta sketsin klúburum var búið í Reykjavíkmótið, við þurfum að cancela því, að því vorum ekki með lið, við náðum ekki allir manna lið, sko. Við erum ekki komin með heimavöll finn í maí, sko, á FH og loksins að fara upp í Breiðholt, sko. Við mætum FH hann í fyrsta leik, sko, hérna, þá erum við bara með gæja á bekknum sem við erum bara að hringja og spurði hvort við vilja sittast á bekkinn hjá okkur, sko. Það er basic að það hringdi í okkur bara. Já, nánast, já. Sko. Og veist, við samt töfum þeirleik 2-1, sko, já. Skilur við. Og ég fæ víti í stöðunni 1-1 sem ég klúra, sko. Já. Þannig að þú veist, við hefðum mjög svolítið bara átt að vinna þann leik, sko. Já. Svo spilum við Þóra næsta leik og við erum bara með, veist, fáum Goran, ég veit ekki hvernig munið þeirra, ég þekki bara eitt Goran Pandev, kóngurinn. Já, þetta var ekki hann. Nei. Fylgjast með Káir í heldur langar tíma, við aldrei heitum Goran, sko. Ekki? Nei, ekki heldur. Hann heitir samt held ég Goran, sko. Ég hef ekki tengst honum vel, en ég er nokkuð viss að hann heitir Goran. Ok. En hann er fyrsti maður inn á veist, Gulli meiðist hann í Þórsarleitum og hann kemur inn á 40 og hvað er gamall, bara enginn þekkir hann ekki neitt, sko. Þannig við ekki með svona var. Svolítið surrealist, við vorum einhvern veginn aldrei, leiðum okkur aldrei að taka eitthvað svona mark með setningu bara með þau að huga, veist, við erum ekki komið með ellum hann hóp, sko. Nei, ég veit, já. En samt, þú veist, það enn og aftur sýnir styrk þjálfarans að hann náði einhvern veginn alltaf halda mönnum á tónnum og bara, veist, ekki að ágjöra þessu. Nei. Við verðum komnir hérna með sterkt lið sem mun gera allir, þannig að ég held að skiptir einlega engu máli hvað hóp Davíð var með, hann myndi alltaf hugsa um fyrsta seti, sko. Já. Hann er bara þannig gerður, sko. Og það er gott, það smitar. Og var ekki gott að fá Heiðar Helgason líka það? Jú, fílið gott. Það er harður gæði, hefði ekki, taldum harða gæði. Það er harður gæði, það er með alveg attitude í þeim gæði, sko. Hefði ekki það? Jú. Hann er bara,
og svo bara næska ég vona það sko. Mér langar líka. Maður finnur það bara að tala við hana, bara góð nærið þeirra. Við sem vantar smá virðing á nafni þar sko. Þetta er gæði sem var bara búin að delivera bara í prem og tjáttna sig bara year and year out sko. Líka trillugar sko. Já, ja, og helftist til, og málari líka og veist, hann er bara. Ég bara, svo, þú veist, hann alltaf bara skoraði eitthvað 90% af mörkurinn sinni með okkur hörku í skalla. Já, já. Svo er hann ekkert að háa sinn, skilur við. Nei. Hann er bara, þú veist, hann er bara að fara þetta á höfafari, sko. Hann tók okkar mann Peter Jack og pakka hann saman einhverju víti, maður þetta þessu. Reykta. Ennþá gráðandi. Þú fyrir, já. En svo er Andri Steinn líka byrjaður að koma hans inn í þetta aftur. Já. Þeir eru svona, oftast er Davíð og Heiðar á aðingsuna, Andri kemur inn í leiki núna. En hver er nýja núna í kortingin þegar þú ert meiddur? Við, sko, síðasta leik spilum við með Axel, hann sem kom Axel Freyr, frá, Axel Freyr og Connor frammi, sko. Já. Við höfum verið að spila svolítið svona öðruvísi kerfi, sko. Við höfum verið að spila 3-5-2 svona í, þegar við erum að byggja upp, en svo í varnasepi þá förum við alltaf annar frammeirinn sem er nær kantunum, fer þeim með niður kantunum, verst sem kantari. Já. Og gæinn sem er í holunni fyrir hinn kattinn er. Stundum getum við verið bara eins og í sum leikjum sem ég og Connor varum að spila frammi, þá er ég meitist, þá voru báður á hann kantinum og Axel eða hver sem var í holunni var bara hann frammi með hana. Því þannig endu við í sóknina, sko. Þannig að stundum er það svolítið erfitt, sko, að vera orðin varna sinnaður og komið svo upp á toppana. En það er engar ákjör á því hver vera hana. Þetta er svo mikið liðisæld þetta lið. Það keyrist áfram að liðisældinni. Svo erum við búin að vinna. En mér skjálfast ekki, sko, er ekki búin að vinna að tala um að Fylki var að tapa mörgur leikjum á seinustu mínútunni. Þið eru búin að vera náin alls sem einhverjum svona seglu sigurum eða ekki? Jú, einmitt, það sem ég segi, veist, þetta er, veist, maður finnst, þetta er svo góð blanda, sko, í þessu, þú veist, það eru gæði þessu liði, en úr svo eru líka bara, hérna, attitútið er bara, það er bara alveg upp á tíu, sko, ykkur meðinsta leik, sko, þannig að. Og þú ég held ég hef aldrei verið með þjálfara sem ég hef góður í kjaftur hann. Hann bara, og hann er bara fárlega metnaðurfullur. Þú veist, ég sat með honum, held ég á, ég held þér að kási í stið 1. Staðan bara glósa, skilur, allt sem hann gat. Og ég veit að hann fer á fundi með, þú veist, Arðari Gullulaugs fyrir hátíðismat og hann bara spurði, hann bara læra. Já. Þannig að stíði sem fyrstu skrifa þessu, hann að, veist, það er bara gott. En svo ofan af það að vera með svona mikið passion og metna, þá er svo segið, þá er hann nær að móti þeirra menn svo vel, sko. Ég held að ég aldrei vita að þjálfara sem er svona góður í kjæftinum hann, sko, á góðan hátt. Já, það eru fáir sem koma betur fram í viðtölum eftir leiki. Ég er líka, þú veist, það er ekki margir þjálfarar sem ég nenni að hlusta í viðtölum eftir leik. Nei, samanlega. En hann líka fær alltaf viðtala eftir leik og ég klinka alltaf á, hann kemur alltaf vel fyrir, sko. Flóttu kall, kemur vel fyrir. En hérna, Axel Freyr er leikmaður sem ég fylgdist mjög vel með hjá Gróttinu og var mjög hrifinn af. Hann fannst það smá svindlkall hérna í fyrstu deildinni, sko. Já. Svo fer hann upp í Pepsi, fær ekki mínútu. Nei. Hversu mikill, þú náttúrulega tekið báðar hliðar, hversu mikill getumunur er hann á milli? Það er alveg svolítið getumunur, sko. Ég meina, en hvað er Axel Freyr gamall? 98-9. Já, 99, heldur, já. Það er bara misjætt hvernig menn ykkur menn taka þetta skref, sko. Já. En svona heilt, ef þú bara tekur bara með það. En svo er það bara þannig í Pepsi-deildinni, þú bara færð miklu minni tíma, þú veist, þú átt kannski einn lélega leik eða eitt þetta, þá orðið bara eitthvað með konum bekkinu, þá komið eitthvað smá vítaning, sko. Fyrst deildinni þá getur alveg kannski færi meira svigrúm til þess að gera aðeins meiri mistök. Já. Þú veist, í liði, þess að það sem ert mjög, veist, það er Pepsi-deildinni, þá ertu með marga góða gæja sem er að bíða eftir að gera mistök. Já, er mikill munur á breiddinni kannski? Já, það er oft þannig, sko. Veist, það eru oft svona meiri gæði á bekknum sem bíðast er á. Bara minni þróli með það mistökum bara. Er það ekki kvíðavaldna? Ég man að ég spilaði upp í öðrum flokki áður en ég rústi á mitt hnénu. Ég bara, úst, ég var í KR og þegar ég fekk sensin með aðliðinu þá var ég alltaf bara dauður hræddur, sko. Bara út af því að ég vissi að það voru 5 maður fyrir aftan mig, skilurðu. Já. Ég mátti ekki klikka. Hvernig heldur að hún var liði í FH, sko? Já, einmitt, bara, allir við erum bara hérna. Það var allir leið í KR. Ég var alveg tímabúti í FH. Það var hann að öðru tímabúli, þá var ég samt, sko, hvort það var þrið að þegar ég fór mitt tímabúli. Þá var angrís, það var akkurat auðvitað, sko. Ég var bara, guð minn góður heimir, fara að taka mig að byrja liður. Fara að setja alltaf að reyna. Allir þetta, veist, það kom alltaf inn og fokkinn skoraði. Ég gat ekki keift með marka, kom hann alltaf inn og skoraði. Veist, ég var leit og horfði á hann bekkum, er þetta svona fokkinn auðvelt eða? Er pappminn að borga? Já, þú veist, svo byrja ég alltaf inn á, sko. Já. Hún gott til að loksins tók hann í gikkinn, sko. Já. Þetta er eins og leikinn, sko. Kannski, ég ætla samt að spura, að þú veist, hefur einhvern tímann verið nált í að, þú veist, hefur þið fara reynslu út eða eitthvað? Jú, ég fór til, hérna,
Sarpsborg. Já. Þeir voru hérna í norsku úrvalsdeildinni og það hvað var þetta. Það var þegar var fyrir tímabilið fyrir Fótbolta FO. Ég skrifa eftir frá var það 9-15 eða? Þú veist, það var seinni helmingin með Fylki í 15-9. Já, já nei, ég var eftir seinni tíma eftir það. Já, varstu statsið þar cirka, veistu, varstu með Já, 29 eða eitthvað, því að meðist eitthvað Og varstu byrjar að pæli sig, varstu með umboðsmann og svona eða Það var bara ringt í mig og hérna Þetta var henni ekki bróður hans Jörg Hafliða, þetta hann síði þessu Já Þannig ennþá ég sé, ég veit ekki, hann ringt í mig og sagði hérna Þegar væri liðin úr eins sem hann ringt í sig og beðið akkurat þannig típa frammeyra sem að einkenni mig Og hvort ég vildi fara reynslu og þá var Það vissi meira en logið það Hvað sér þau? Já Það var bara að kanna þetta að vera Enda það var sýttalega Hvað stuðurspilarum? Já, ég fór hann út Þá voru þeir leita hafsend Þú ok, já, ég hafsend líka Ok, já Þegar ég fer hann út og hérna þá er ég að ganga frá samningunum með FO Þannig ég með svigrúm í samningunum með FO um að hérna ef þetta gangi upp og þá má ég fara hana frítt og ég fyrir reynslu að þeim og bara eftir tímabilið fylgi og stend mér bara mjög vel, spynu leik og ég skora og bara á góðan leik sko og ég fæ samningarnar sko, þeir eru fallnir og deildin í kemarnir, þeir eru að fara niður sko Já. Og ég og Halli Björs fórum og Kjartan Ágúst Breiðdal Já, minnstir bakurinn fylgi Minnstir bakurinn, já, sorry Á hérna, það var helvítið gott maður, við fórum að við spilum hann leik sko Já. Þetta var óslega spes, spilnleikinn sem var bara svona decider fyrir þá hvort þetta sæna okkur ekki Svo voru við bara látnið setja þrýr í einhverjum klefa Ég, Halli Björs og Gústi Gústi var sko, hann var ekkert búið að ganga upp hjá honum, ég er svo treðilega ekki neitt Nei Hann var bæði, þú veist, spila ekki svona leikinn Nei Það því að hann var búin að vera tæpratna læri og hann var ekki að ganga vel á einhverjum Gústi, þetta var alveg kjartan Ágúst Breiðdal Hann ekki búin að vera góður á einhverjum heldur sko Hann kalluðu á hérna Halla og Halli fer bara og við býðum eftir hann og svo kemur Halli tilbaka eftir spjalli Það eru þeir ætla bara að bjóða mig samning og við bara, næs, maður, næs, næs Svo kölluðu mig og þau bara segja saman við mig, alltaf bjóða mig samning og það er næs og við þegar Peppar og Gústi fyrir svo að gá ekki þér maður, svo kemur hann tilbaka kemur Gústi tilbaka Það eru þeir ætla að fylgjast með mér í Reykjavíkumundinu Já, þeir eru ábyggla að fara að gera það Þeir eru bara að Ég eins og ég segi, ég með strákið minna heima Já. Og ég alveg, ég vel, þú veist, ég mikill pabbi, sko Ok Og hérna, ég, það þurfti eitthvað mikið til þess að ég færi út, sko Menn hefur aldrei verið þannig eitthvað svona massíft Eitthvað Hvað passion Hvað er þetta gaman þarna? Þarna, þetta er fyrir 9 árum, ég er 5, að vera 26 Já, samtalið góður aldrei til að fara út Já, en bara, þú veist, ég sagði því að, þú veist, ok þú veist, ég myndi vilja fá flug fyrir hann, þú veist, á þess svona oft á mánuði og svona, þeir bara nei, spöðum mér einu sinni á mánuði eða einu sinni á tvekja mánuði fresti svo eru launin bara ekkert að spennandi heldur nei. Og, þú veist Þetta var eiginlega bara svona áhvamanna laun, þannig sé Ég held ég að það sé rosalega miskilið þegar menn tala atvinnumenn í fótbolta sko, Íslendinga að þetta er bara, veist, maður bara heyrt marga sögur þetta væri betri laun bara út í sjoppu sko, Ég meina, þú veist, þau vinnu sem ég var í þarna plus laun sem ég var með FH þá var ég bara að tafa peningi og Já. Ég þurfti að búa með einhverjum sem öðru leikmönnum og þetta var ekki Þetta stærri gluggi, vissulega Já, vissulega, Halli enda á að fara, sko ég, Já, Halli fór Já, og ég hefði alltaf gert það ef ég hefði í sömu spurum á Halli ef ég hefði barstlaus og Já. Og bara, þú veist, einmitt nýtað sem einhvern stökkpall, sko Já, taka allavega eitt season og bara sjá til, svo, sko já. Já, bara, þú veist, bara ævindir í, sko Já Þannig ég, en Þannig að það var ekkert úr þessu, sko Nei En það var samt, það var fínt að Svona fá svona smjör þegar af þessu En svo í dag er bara miklu stærri heldur að fagna, sko já. Allt inni sá því það bara í Europa lík Já, var rétt, sko. Rétt Þú veist, þetta var bara, þú veist, við fórum að borða þ Það er ekki sjens að það var í matinn eftir einhvern júrubuleik, sko Ný Í gám Þannig að það er útrúlega hvað þessi klubur búinn á land, sko Já Svo er heldur eitthvað svo fljótt að gera, hvað heitir hann hérna Bakurinn í Val sem fór út Birkimár? Nei Fyrir tímbyrði Já, hérna Valgeir Valgeir Lundal Hann fer náttúrulega út Kærtur hans eftir hann Og ég held að hún hefði bara, úst Verið að æfa Svo erum bara að æfa þarna, skrifa þetta samning og bara byrja að ræða þeim minn sko Þannig að já. Bara hafa stökkpallinn sko og, já, já. Og þeir eru með hörkur lið þarna í Haken Haken sko
kvenna, sko. En að því ég er búin að spyrja þér að því, ok, Sarpsborg er eina, það er eina múfi sem þú tekur reynslu, eða ekki það? Jú. Jú. Einhvern tímann á ferlinum að sem þú eru búið gull og græna skóa í Víslíkvöli? Nei, ekkert svoleiðis. Ég bara veist það, ég trúi því ekki, þú veist, maður heyri alltaf svo yktar sögum alla gæja, og sérstaklega í þessum stóru liðum á Íslandi núna, einhver gæjar þegar að koma heim og svona, þú veist, þetta er bara auðvitað með 3 mánuði, 3-4 mánuði, ég bara kaupa það ekki, sko. Nei. Ekki með mínar reynslu af því sem að maður sé á samningaborðinu, ekki nema allir viti greinda þessu tölunum mín og bjóða bara samningi takt við hama, sko. Gæti vissulega verið. Gæti vel verið. Ekki eftir þennan þá. Nei, ekki séns, ég er ekki búin að tapa leik. Næst, í samningaverðum, segðu bara, Dabbi, sáttu skáttu mínu til þessu? Ekkert svona, sko. En aðna... En við þú, mér langar að gripa bolta á loftu og segja, þú veist, ég man eftir einhverjum bylur samningi sem að Bjarni Guðjónsson, ef hann var að tekju hæsti eitt árið með heilmikið launin, það var náttúrulega líka bara í góðu gigi í Elling sem svona veist, hefur einhver, hafa verið orðrómar það að menn hafa verið að skrifa við 2 milljónir í Pepsi eða? Ég held að það sé limitið, held ég. Ég, maður, ég hvað maður að nefna einhver nöfnina en ég muna heyru nokkra leikmenn í Val sem að eiga verið okkur 3 milljónum og okkur svona sko. Það er svoleiðis. Ég er samt bara að segja, veist, það er það sem maður heyri fólk verið svona, sem ég bara til vera svo mikla ykjur. Já. Ég kaupaði ekki að sé máli, sko. Svo sérðu samt skilur gæði þessu Thomas Mikkelsen, hann segir bara, veist, þegar hann spurur okkur fer ekki eitthvað annað, hann segir bara, ég skellir hlæðandi í allar leiði bankan, þess eitthvað sem annað, sko. Ég held til dæmis að útlendingarnir getu verið svona heildarpakka upp á svolítið mikið, sko. Þeir eru bíl, þeir eru með íbúð og allt það, þetta dæmi, sko. Já. En ég held að segja enginn Íslendingur með bara þetta bara útborga, sko. Eða, skrifandi 2 milljónir á mánuði í samning, sko. Svo er ekki að gleymast að þið eru verktakar, sko. En það ekki, er ekki alltaf verktakar að það? Það er bara misjæft, sko, eftir liðum, sko. Eða það? Já, það er það. Ef þú ert verktaki og með lífum peiti. Peiti, klart. Shit, hvað ég skaut á mig um verktakar, fyrir fyrsti verktaka samning. Já, ég talaði við mig, sko. Eitt er svo öllu maður, bara, hvað er skattur? Hérðu, hvað er ruglið þetta? Hvað er gæja þetta? Ég var þetta 17 þegar ég klikkaði að verktaka, ég held að þetta væri bara free cash. Já. En ég fattaði setna. En ok, eitthvað stærsta liðið sem er reyndi að fá því sem hún er ekki spila fyrir? Fyrir þetta Sarpsborg? Ég meina, þegar ég fór í FA þá fór ég að funda með KR, ég fór að funda með náðast öllum þá, sko. Fór að KR, fór að funda með Breiðablik. Þú vitir að sjá þetta ef það ekki Blix. Hanna KR er stærsta liðið sem maður hefur Nei, ég meina, Valur reyndi að fá mig aftur. Já. Þá. En hérna, já, ég valdi FA. FA bara, þegar ég fyrir FA, sko, bara stöðaðasta liðið bara. Já. Sýst 10 ár þá, heimis völdur. Alltaf langt í Evrópu, já, alltaf eftir. Evrópu og voru eiginlega bara, þú veist, leið aldrei langt á milli, þú veist, eins og segi, það voru bara Ingimundar árin sem hefði unni ekki bikar, sko. Já. Heimir og Jónunars, þetta var alveg heimir að hafa Ingimundar sko. Hann er mennskur. Nei. Ég hérna, það var, hvað myndu þið segja að vera stæðst að þessu liði? Inseblix alltaf. Hver var ekki að þessu tíma? Skemmtileg spurning. Bíl. Hver var þjálf? Nei, bíðu. Ekki það. Bíðu, hvað ár er þetta? FO. Ímsi FO. Klárlega FO. Hvað ár er þetta? 2011. Þá ertu með Gunnar B. Óla Kristjáns. Óla Kristjáns. Já. Sko, 2011 út Blikar eru Íslandmeistar 2009. Nei, Bikarmeistar 2009, Íslandmeistar 2010. Já, þetta er Heimir bara annaðhvort nú lendi í öðru seti eða fyrsta seti. Heimir Guðjóns er bara geitinn í pestinni. Já, hann er það, sko. Ég dýrka Heimir Guðjóns, minnst það geggjað alveg. Þannig sko. Þannig að ég held að á þeim tímabúti þá samt einhvern veginn var það eiginlega bara val hvort ég er áfram í Fylki eða fara í FH sko. En nú vill ég bara spyrja þig bara svona því að það er alltaf talið Tandurinn Íslendinga í AHA stúdíónu. Hvað sagðirðu? Eða hvað? Tandurinn Íslendinga í AHA stúdíónu. Ok. Að því að við erum bara allir mennskir hérna, við þrír sko. Þú veist, þegar að, þú veist, hversu mikið skipta ok, þú talaði að fórstu á fund með Breiðablik og Kári sem framvegis. Hvað ertu mikið að horfa í fyrsta hvers mánaðar? Hvað ertu mikið að horfa í, að því að þú kannski veist að þú hugsa kannski heyrðu, mögulega er ég ekki að vera atvinnumaður, annar þá skiptir mig alveg máli hvað ég fæ í laun. Eða, þú veist, eða reynir að hugsa bara... Nei, sko, ég hef alltaf gert það þannig að ég fari að hlusta á hvaða pælingar mennir með, hvernig ég sjá mig og svona
hvað, þú veist, hvað þeir eru að fara að gera, þú veist, spyr alveg svolítið út í það, þú veist, hvað hérna, þú veist, hvað, ok, hvað stefnið er næsta ár og þú veist, maður er kannski bara að kynna sig í hans liðið, hvað þið ætla að gera með þessa, þú veist, vantum mann hérna og ángrín, sko, og eftir þann fund ég hef aldrei setið á samning, á, veist, á svona fundum með mönnum og beðið samning á þeim fundi, sko. Nei. Ég hef alltaf haft samband við lið ef ég vil taka næsta skrið. Og hefur einhvern tíma fengið bara svona funda sem, og, veist, og þeir segja hvað þeir vilja gera við og þú ert bara, þetta er ekki fyrir mig. Já, það gerðist í, ég held að það verið í fyrra. Já. Með liði í inkassu, það fór ég á fund. Hvað er og... lið? Já, ok, þú ræður, já. Ok. Bombaði upp eða? Já, þannig að þú ræðir, algjörlega. Ah. Albert, þú ert 40 ára í kórtingu, sko. Nei, ég ætla ekki að skjóta og alveg svona. Nei, ok, já. Þeir eru í vesinni þess að það, sko, maður þannig. Maður logi orðið þjálfari þá, þannig að það er stundum. Vil fá þess með absent. Nei, og hérna, þú veist, ég fór fund með þeim og ég spurði mitt, já, hérna, með þennan leikmann. Nei, hann er líklega, hann, ég held að hann sé að alltaf hætta hérna og ok, en þessi, ja, ég held að þessi. Já, eftir þá spurði ég út í leikmann sem er í hópnum þá. Já, sem ég finnst góður. Já. Þú veist, hvort þeir eru ekki að halda þeim, sko. Já, svo þú veist. Mætir ekki bara að það er búið að selja alltaf besta leikmann. Já, já. Ok, og spurði ok, og hérna, hvað stefnið ég, og þú veist, og, ég tala bara beint út, ég veist, mér langar að fara í leið sem er að berjast að fara upp, skiljum við, þú veist, ef ekki áhugaðan en öðru, þú veist, það er mitt höfa. Á, þú veist, já, auðvitað viljum við það, en það getur erfitt, þannig að allt svona bara, jesús, Kristus. Já, þetta allt í þjótið, já. Og svo er mitt kemur hann bara, þú veist, herðu, á ég að kalla á hérna, ekki að segja nafni. Svo, og ég kalla á hérna, þú veist, er það tölur, þá sagði ég bara, nei, herðu, þú veist, förum ekki að gera það. Nei. Þetta bara búið, sko. Ég, af því þá veit ég, herri, ég hef engan á þessu og það er sem ekki disrespect að fara að láta þá púsla saman ykkur hérna, þú veist, og gefa mönnum ykkur svona tilfinningu, herri, hann er að skoða þetta þegar ég er ekkert að skoða þetta. Þannig að samningstölu ykkur menn koma bara að staða ef ég veit ég áhuga á liðinu, sko. Já. Þannig að ég kannski komið með tvö lið sem ég veit ekki áhuga, en auðvitað þá skiptið samningur máli. Þannig að það er ekkert eitthvað, herri, ég tala við öll þessi lið og bara hver býður best, sko. Ég ætla spurði einu, af því að... Vona þú að þú verð haldin maður. Já, herri, afna, besti samningur sem fengið? Besti samningur? Já. Það er ábúglega FH. Já, þú stelur. Já, og nei, það er svona mér fekk eftir þannig FH, ég hækka það eins. Já, fyrst annan, já. Ég fekk nýjan. Valur á sínum tíma þegar ég kom frá, hérna, þegar ég kom frá fylki þarna þegar ég var ekki alveg nógu góður fyrir já, Val. Já. Þá fekk ég ekki góð mánaðarlaun, en ég fekk sjúklegan markabónus. Leikjabónus. Já, leikjabónus. Það er eins og þeir eru enga trú að ég myndi spila leik, sko. Þú voru bara að fá með það því að ég hefði bannafann Arnar Guðmundsson og Herri, þú var bara, ég spila ekki leikjabónus. Svo við bara dældu grámiðan í leikjabónus, bara þessi gæði aldrei að spila leik, sko. Og meiti Gummi, meiti Selgi sig og allt er bara fuck. Já, takk, má ég spila? Alveg leikjabónus, sko. Gefur eitt helst leikjabónus. Því ég var líka bara með galinn, sko, bara ég kom inn á, sko. Já. Stundum við bara kom inn á bara, þú veist, yfirlitur menn bara kom inn á fucking mínútur. 94 þú ekki, hei, kom inn á inn á. Já, kom inn á mínútur, bara kalla á mig, mínútur eftir, ég bara ég skal bara sagði þér. Bara laupað inn. Skepti lægandi að landa. Gæjar í stjórninni bara þarna. Heimir. Hvað er þetta að gera? En pælt í pillinu sem það er að afvitað samning sem er bara já, þetta er ekkert spes leiðinu, bílaðan leikjum. Það er alvöru. Þetta er svo, þessi minnsta traust í lýsins. Þetta er alvöru bara. Ég er bara fyrst núna, menn ég tala við ykkur átt með á því, sko. Herru, þú farið engin laug, en ef þú spilar það skulle borga þig milljan. Þetta var alveg, sko, ég var það var, veist, ég fór bara í Vala því að Fylki, sko, alveg, sko, þeir í stjórnunni þá bara skeytu vel í heiði, sko. Já. Mér langaði ekki að fara á Fylki, sko, á þessum tíma, sko, ég hafði engan á að fara á Fylki, veist, og það held allir ég að bara fara á Fylki og það er pappi sem er Valsari og hann eða eitthvað verið hérna. Pappi myndi aldrei verið eitthvað, bara málega Fylki bauð mér alltaf, sko, talaði um að Vala bauð mér skýt, sko, Fylki bara nánast var beðið mér að borga þeim pening á vera, sko. Borga með því. Og þeir bauðu mér, sko, 5 ára samning, sko. Þú veist, þegar ég var að... Að maður þið borga með þér í 5 ára. Já. Fyrir hvern leik sem hún kemur inn, það var það borga í 5 ára. Ég skal borga 10 skall. Og ég reyndi eitthvað svona, aðeins, getum við ekki aðeins ekka þetta? Og svo sagði ég, hérna... Getum við alltaf komin að null í þetta? Ég, hérna, ef engan á að skrifa myndið meir en 3 ára samning. Þú veist, og svo beið ég, ég veit ekki hvað lengi, sko. Valur sendi mér samtíma samning og sendi mér svo aftur einhvern nýjan samning. Fylgi ekki ennþá búin að, þú veist, ég beiði nokkra vikur til Fylgi, sko. Svo sendi ég bara,
Vilki, hvað er þetta? Þá sendum við nýja samning, eina sem breyttist eru bætt eitt ári viðbótt. Það er sára samningur. Er þetta geggja kvöldið, sko? Er þetta, já, ok, þú mátt borga með þér í sex ár. Það ég var bara, ok, shit, maður. Já. Það fór ég bara. Já. En það kom að nýjum lið. Vá, wow, ok. Já, og hann í bóði Dóms Nóa. Elmar Mali, sá venjuleg, vildi fá hennan. Albert vann í þrem leik. Já, það er leiði, hefur eitthvað gert áður? Nei, þetta er stysti sigur í sögukatt. Líka stysti mögulegi sigur á skápunni. Þetta er verið að vera snökkur að klára. Já, snökkur að klára. Ekki góður að klára, þetta er snökkur að klára. Snökkur helst klára hann. Spilar í ymsum vígvöllum, sko. En hérna, já, svo við komum aðeins hérna Dómus Nóa. Frítt fasteigna mat einu sinni móni, eða verna. Já, 12 sinni móni, algjör veisla, nýttu sinna. Og hérna, þetta ríkur út af hillinu mjög. Já, veistu, þetta bara helst ekki inn í þú, bara uppferður og það bara farið, sko. Þetta bara farið. En hérna, Elmar Mali, hann bað það að þú tækir við músinni, þú ert höndin, svo skiptumst við Albert á að vera heilar. Ok. Já, hann heitir alveg tvist, sko. Sem sagt, þetta heitir heil og hönd, okay. Fyrir það sem við ekki, og það virkar þannig að þú segir kannski peð og mjög líklega segirðu peð. Já, ég er mikil peð. Hann er mikil peð að maður, mikil danna gill að maður, sko. Já, hann er frábær stakur. En þú mátt ekki segja hvaða peð. Ok, ég ætla ekki tíu. Það er boring. Ég ætla þrjár og tvær. Nei, hægt bilaður það. Nei, í heila hönd, það gengur svo hægt. Já, ok, tímindir. Sorry. Sorry, maður er rugglaður. Þú segir bara kall, þannig að... Já, ok. Berktu, og ég verða líka hún, skilju. Já, nú máttu segja kall. Nú segir þú en kall sem ég verða að hreyfa. Já, peð. Já, það er peðið. Alltaf peðið. Já, já, takk. Ég segir reyndari, prímúf. Og ef ég, og sko... Þú er að taka hérna kóldryggjarnöfnina á það. Mastu ekki við reyndari? Já, hvað var reyndari? Mastu komið fyrir alla? Ok. Albert Brynjar drottningin, Arnleifur hefða. Arnleifur hægra megin. Nei, Arnleifur vinstra megin. Hákon hægra megin og Arnleifur vinstra megin. Hver er riddari? Frankarinn. Frank, já, yes, sé það. Áskei Frank hérna. Út með Frankarinn. Hver er biskup? Biskup er, þeir eru ekki alltaf svolítið gamlir eða? Jú, eru gamlir en direkt. Gamlir og direkt. Það er samt svolítið ég, sko. Ok, þú ert biskupinir, mér líst vel á það. Er Dabbi Grænsás drottningin það? Nei, Dabbi eru kóngurinn, sko. Ok. Á ég að segja? Leikherra stórfæstari. Herru, færum bara, á ég að gera? Já. Færum hérna Danna Gylfa aftur. Danna Gylfa? Já, ég elska þessi peð. Ég ætla að fá Frankarinn næst aftur, mikill áskrift maður. Það er Frankarinn. Já, takk. Já. Lítið liðið ferð, en sníki. Herru, ég ætla að lauma einum sem biskup. Já. Mátti ekki segja biskup? Nei, þú nei, ég er að segja, þú veist Danni Gylfa, takk. Ég er að finna nafn Danni Gylfa? Danni Gylfa. Finna nafnið á biskupin. Herru biskup. Hver er biskup? Herru, leiðum hérna Herru, býtu, eigum við að gera það? Nei. Hvað með? Ég hef alveg tíma til að hugsa hans. Já, hvað er biskup þetta? Nú skilja ég að hverju ná aldrei að klára próf í skóla. Herru, biskupin. Býtu, hver er leik? Hver er mest direkt leikmenn kom til? Tökum bara Davíð Ásbjörns. Hann er biskup. Davíð Ásbjörns. Hann er direkt. Okay, það er tveir. Mótvelu annan, sorry. Býttu, ætlum við að fara að setja tvö nöfn á hvert kall eða? Getur þú okkur annar frankari hinn? Nei, okay, það er rétt. Höfum bara einn. Bert, er ekki kominn tími að leika sjálfur þér einhvern tímann eða? Býttu, ég er enda. Nei, heyr, sorry, ég mátti ekki gera þetta. Jesus. Man brjóta regluna. Já. Farðu mig. Er ég þá drottning? Já, ég skeit hana, sorry. Ertu prímadonna eða? Nei. Ég er mjög laid back. Ok. Johnny. Daniels. Ja, Daniel. Tjöð, flakkar að danna maður. Já. Nú er ég normálega ánægði með okkur maður, þetta er lítið vel út. Já. Þannig að þetta er að taka Alberts múið á þetta og reyna að tefja okkur. Já, já. Þetta er stert múf. Ef við vinnum þessa skák, Leifur, þá er Albert í plusskori, sko. Já. Það er eitt, sko. Það er það. Já. En byrju, þetta telur ekki, maður fellur á tíma. Ha, ég er með fjögur stig. Þú varst með kólinni. Sigur. Já. Þú varst með rústum. Já, með það. Já, það sást alveg, það var alltaf að tryggsa þig. Ég meina, þú veist, þú bara
gafst mér svo falska reglur eitthvað. Þú sagði bara eitthvað, það er tími þannig, þú veist, ég held að það átti við okkur báð. Já, samvelu tími, eða gengur út frá því, sko. Já, eðlilega. Herri, núna vil ég fá, annar hvor ekkar. Alla, aftur, Gylfa minn, sko. Danni Gylfa. Já. Please, Danni Gylfa. Já. Þetta er svo sexy. Við erum að hreyfa Arnlef líka eitthvað, hann fekk ekki þetta að fara upp kantinn síðast, sko. Sko, þessi peð hjá hún að fara fyrir en fasteignir á Dómas Nóa, sko. Ok. Hvað heitir hann aftur sem er með Dómas? Einn og Mali. Óskar Marván Félix. Já, Óskar, það er ekki hann. En það er ekki það? Það er kóngurinn. Það er kóngur. Helst stólkur í honum alltaf. Helvitt stólkur. Ég vissi líka svo geði þetta, við erum bara 50, kalla sig. Samvenjuleg. Við erum eitthvað veldingar að fá okkar mann í þáttinn. Samvenjuleg er laus hann. Við erum svo geði þetta bara. Ég er ekkert samgæm við erum gamalt, maður ákvægt að taka sig á valóð. Nei. Það er svo leiðið þetta. Það væri þetta geði því, ég myndi bara byrja að púla í vinnunni, bara það eru byrgir. Samvenjuleg. Ég hef Vestmannið voru haldnar, eigar, þá hérna, maður á ekki að segja þetta í beinni útsingum, mér er alveg svo. Hrein Íslika, voru ekki að kalla eftir því það? Jú, ég er búin að kalla því allkvöld. Já, já, þú veist, þá bara, þá sá ég ekkert að því að smíkla mig bara inn á þjóðið, sko. En núna, þú veist, tveimur árum síðan finnst mér bara nón fullorinn eða, sko. Fullorinn og leiðilegur, sko. Já. Sem er kannski þroski eitthvað, en þú veist, Men þetta er hrein íslika. Hvað, ég hafði smíklað mér á þjóðið? Já, ég held ég var ekki opna mér það. Þetta er bara, ég er betri ykkur, sleggi sko. Heru. Nei, en þú veist, já. Þú eru vel vaktaður á næstu þjóðið. Gæti verið nokkur ári hana því miður. Og ég gera það. Eða, veist, segðum bara kallar. Já, herðu. Danni gera þér, já, Danni gera það. Tjöfull. Það er Danni Gylfa. Hann er ekki búinn að fá að spila neitt í sumar. Nei. Leifum, það er nú ekkert bróður minn gerði á þjóti. Hann fór hérna, fór upp í hérna Fíknó, lögur niðan á þjóti. Já. Hann talaði með way back, sko. Og hann segi, herði ég að gæja hérna, líst ykkur en gæja. Hann er að selja, sko, hann er með í póka. Hann er að selja ykkur efni, sko. Ég búinn fylgjast með honum og þeir eru ok, bara líst í gæjanum alveg fyrir það bara. Þeir bróka, þetta er bara Svo fór bróður minn inn í tjaldið sér og klæddi sig í nákvæmlega þessi sem hann sagði löggunni og setti svo á svo bakpoka að þetta var ekki að selja neitt og svo var að bara láta það elda sig hvern tjald sem hann fór í fórum fjóri gæðar En Albert, þegar þú segir þess að sögur þá verður eiginlega að segja okkur söguna sem sagður okkur fyrir þátt Þú verður eiginlega að gera Ásæð alla, með nafngreiningu og allt sko Þú verður að gera Ásæð alla, ég seti hann alltaf á Twitter Já, þú voru að gera þér Ási alltaf var að deyta núverandi kerfur sína Já Þetta er fyrir tveimur að þreimur árum sko Það er ennur drottning og garðin sko Já Og hérna Bauðin í hérna í drikk á Pettersen svítuna Svaka flottur kongur sko Já Sendi mig Snapchat hans á Pettersen Hefði ánað með sér hann úti, flottur strákur Ég segi eftir á Pettersen Hann segi já, ég segi 22 ára neinkallur mín Ó, ok, ég segi ég, bara hringi og læt vita Ó, gerðu það bara Þannig ég gerðu það bara Hringi og læt vita að það er einn þarna undir aldri Með ljósari skvísu Hann heita Ásmundur Nú hann múið að vísa þú Sendi mig skilabóð Ó, djú, það er ekkert að gera mann Ég hef líka sett inn á helvitis Facebooki hans þegar hann fór úr vinnureyktum hana. Fyrirrandi kærans hans var ólétt, sko. Já, já. Og ég held að það hafi kannski verið einhver vendipunktur þegar sambandi þá, sko. Já. Ég held að það orðið einhver svona samræðir Hvort að þetta kannski eitthvað spatni Já, hvort að þetta Af hverju að þetta er svo mikill skellur. Já. Nei, ég sett að hún var ólétt, sko. Já. Fyrirrandi, sko. Og já. Og bara tve Ég veit ekki alveg hvort ég hef kveikt á okkur djúpi samtali sem að og lokaði sambandi Hann var góðist að þetta alltaf Já, þú ert smá grallari Áttu fleiri svona sögur, þetta er heldig gaman Ég held hann í enda Já, ég veit sko, ég er námur Já, já Áttu einhver uppbóð, segir Ingimundur nýjast, það hlýtur að tekast honum Ingimund Shit, maður, já, mikið af Ingimundur Þannig að ég held náttúrulega Ingimundur, hann hlýtur að hata, er það ekki? Ég held náttúrulega, hérna Ingimundur sleit crossband Já Og bara
bara, þú veist, hann lagði ekki skonu hillun út af því. Hann lagði skonu hillun af því að hann bara var of feitur. Já, mér var svo fyndið að segja þetta. Hvað var það, ég var ekki að lesa vitalið daginn og sagði eitthvað. Mér langar ekki að leggja skonu hilluna út af því að ég er allir verið að feitur og við erum lengið til nýjels. Já, ég sagði sko, ég sagðist að nota Helga og Daniel sem er rétt. Sem fyrirmynd ég að koma tilbaka og ég ætla að nota Ingimund Níels sem forvörn. Þú veist bara, hvernig á ekki að gera þetta? En Ingimundur náttúrulega bara tútnaði út og allt það sko. Og svo hafði ég samband við hann hérna, hvað þetta var ítti fyrir eða eitthvað? Og segja hann hörðu, bóðum við matabóti mín og ásand einhverju liði. Hann bara, já ok, og veist, bara til því, ég sagði það mæting hálf átta. Já, og svo hérna sagði öllum hínum að mæta einhverjum sex sko. Og hérna, og þá Ingimundi vissi ekki að þetta var sagt, hérna, þetta var óvænt babysjáru veistlega fyrir hann, þegar hann var svo feitur sko. Og ég var búin að köpa blöðrur og panta köku með mynd á honum og það sem ég fekk, sko, fólk alltaf að senda mig myndir á honum þegar hann var svo feitur. Það var hérna stóður upp í róðan, hún var mynd á kökunni. Og komin inn að það er bara fyrir alltaf að hey, surprise, baby shower bar og kaka hann ykkur á honum, baby shower gjöfu. Það var eins og heldis veislaðar að sækja kökuna, hafið þið svott svona köku? Nei. Þeir eru millu, getur sett svona mynd á þetta og ferð þá kemur kona með kökuna, hún opnar þetta fyrir framan alltaf og þetta er alltaf svona krútlega myndir af börnunum eða eitthvað, eða bánsimunum eða eitthvað, það var æfa ekkert flott. Svo kemur mín kaka og opnaði hann fyrir fram við þorgið og okkur myndi og viðbjóðslið munki. Já, herrið þetta ræðislegt, takk fyrir það. Þetta er einn kaka sem það var. Já, hérna, já. Hann er, sko, hann er búin að hann brjóta alla reglur í þessu leik, sko. Já, sorry. Svo ná þetta lítið út. Þú ert að flækja þetta miklu meira, af hverju borðið var miklu fyrir kallar eftir þegar ég vann þetta. Já, hefði ég. Svo ætti alltaf að leikja þessu, við hafa þrý leikir. Já, ég er ekki afgóra Berti, sko, hinn meður. Það er ekki fyrir alla að vinna þrjá í þreim leikjum, sko. Hefur eitthvað gert það hérna? Nei, engin, nei. Aldrei. Ekki nálega því, sko. Nákvæmlega. Snjall Bert. Nákvæmlega. Held ég snjall Bert á þess. Búm. Takk. Það sé þið vesinni. Já. Já. Erum menn ekkert að kvitta bara svona, reitskvitta? Ætti að gera núna, sko. Þetta er pyrrandi eða þú dregur hann og missir hann óvart einu reit fyrir aftan. Já, það getur verið vel leðilegt. Já. Takk. Takk. Thank you. Vel gert. Herri, ertu með aðra spurningu og Berta? Já, herri, já. Ég er alveg búin að sofna verðum þar. Það er hérna. Hver er mesti trúður sem þú vil spila með? Þessi frá Brekka Jóel sinni, vil ég. Herri, trúður. Skemmtileg spurning. Það er svo, þeir eru svo misjafnir þessi trúðar, sko. Ok. Hvernig hátt, sko, hvernig þessi miklu svona tjúttara trúðar eða bara steikur eða hvernig hátt, sko. Ég veit það ekki. Ég held að, ég er rosalega gaman að Frankar honum, sko. Já. Hann er svona, hann er samt ekkin trúður. Hann er bara, hann hefur húma fyrir sjálfur sér og hann er léttur. Hann hérna getur komið sér stundum í smá vesen. Guðmann Þór er svo líka svolítið svona. Það kemur óvart. Já, hans, ekki, þá er ég að tala um hann ekki svona trúður eitthvað, þú veist, ég veit ekki hvernig ég orða þetta. Nei, hann er bara svona steik, sko. Já, ég vil ekki þá skilningur við orðið, ekki bara, já. Ekki endurlega með niður sér, bara fyndi típa, skilja. Já, hann er fyndi típa, ég mjög fyndi típa. Já. Hann spýr líka, hrikalega skemmtileg típa sem okkur kóldur ekki mér fyrir. Já. Já. Verði ég ekki að taka eitthvað úr fylkisliðinu? Jú, hvað veit? Trúður í fylkisliðinu. Úf, það er enda svo prúðið drengir hennar maður. Fefa trúður í fylkisliðinu. Nú þurfum við að spóla svo mörg ár, bæði aftur tíman og mörg ár sko, sem að varða hana, sko. Spanna breytt tímabil, sko. Já. Sko, leið og þú sérð maður er í kóruðdrengjum á árið annar deildinni. Þóttum við spýr og frangarann, sko. Það er auðvöldur að fá að vera trúður, sko. Já, einmitt. Svo ertu í pepstilinni, það voru aðeins erfiðara, sko. Hún mætir heiminn með hálblósaðan. Já. Herðu, Fylkir. Bara komið svara?
Já, komið Aron Spyr, Áskeir Frank. Já. Og skeytar Guðmar Þóris. Guðmar Þóris svolti steik. Tuna. Já. Allt var góðu sko. Ég fíla þessa típur sko. Ja, þú veist, maður ekki að kalla einhver trúi beinni útsendingar með meira en að illa sko. Það nei. Alltaf bara nei. Skemmtileg típa sko. Ég já, þúst ég meira tala þúst. Já, skemmtileg típa en þá ég meira tala þeir ekki trúar að þeir séu unprofessional því sem er að gera. Nei. Sko. Fylkir, við verðum að henda ykkur með Fylki að þetta. Ég veit það ekki maður. Ragnarbræði. Já. Sérstaklega á Yngráðum. Helviti gaman á Yngráðum. Hann elskar að ríða. Hann elskar að ríða. Ok. Það að hæsta maður meiru sko. Já, já, mikið hæstunum sko. Já, þú meina það, já. Settist niður bara. Tullur að fara baki sko. Já, þetta var bara að taka það eins að. Já. Talandi um það. Nei, já, hann er bara fyrirlið í dag, hann var þroska tel mikið en djöð var, hann var alveg. En hver er? Það er gaman hann. Heyrðu, Albert við kvíkt í vinsinni kvöld og gerir sjálfur. Já, rétt. Hver er besti leikmaður sem við spilum með? Sko, þú voruð að fara að vera skýr hvað þú ert að segja hennar sko. Albert með kvítt í fyrsta skipti í kvöld. Þetta hljómar ekkert sérstaklega vel. Jú, já, það er gott að vera með kvítt. En... Já, ég veit, þú voru að láta vita og sér tala bara tafl. Þú búin að vera með svart sko, já, bara í allt kvöld. Bara með því að ríða, manna, ríða, hann tullu að ríða. Albert er komið kvítt. Þú voru að borðið. Ég er ekki gefa eftir að lýsa á all, veist. Já, ég var ekki að fara eitthvað. Sko, besta er að fólk er að hlusta þetta Spotify, sko. Ætlar líka að röfum úr með kvíta? Já, hann er ekki bara að klika hinga til. Ok, við skulum taka eitt, við skulum koma köllum út. Á, ég verða svolítið aggressíf núna. Já, ég vil sjá. Henda Frankaran út hérna. Já, út með Frankaran. Nákvæmlega, koma hún loksins í form. Búm. Hinn með, nei. Nei, látum að hlaupa, hann er vinstri. Já, þessi var helviti góður. Þetta var sjálflega besti brandar í kvöld. Herðu. Úff. En eða þú þyrftir að velja einn klán af öllum sem við spila með. Ekki einn einhverju liði, sko. Þú sleppa ágætlega með að segja það, sko. Sko, ef við ætlum að svara þessi spurningu, já. Þá þarftu smá líka að lýsa típunni, sko. Það ætlum að draga einn út fyrir sjö. Skiða munum smá hugmynd, sko. Það er ekki að vera trúður. Ég myndi til þess að lýsa þér sem alveg trúðið, skilur við. Já, wow, þetta eru kalda kveður á gesti. Þetta eru nefnilega ekki kalda kveður, sko. Leifur, þetta eru fyrsta sinn samt sem við kalda gestir og trúð. Já, þú veist, það meira er bara kalda. Hann finnur það bara að mér er alveg sama. Já. Og mér er það líka. Það er smá, veist, ég myndi elskar að kalla það trúður. Já, ég veit það. En þú ert líka trúður, sko. Já, Er ekki einhver erlendur leikmann sem spila sem einhver algjör klán eða? Ég nefndi Aron Spyr, ég gaf honum eitt sjátt inn á hann fyrir að vera svolítið trúið, sko. Aron Spyr er gæi, sko, við erum að tala um í, hann er svo fucking latur, sko. Hann er svo góður fótbolta, þessi gæi. Já. Þú veist, við erum að tala um að hann var kallaði næsti, hann átti að vera næsti Wayne Rooney, sko. Já. Hann keyptur hann á met fé til Newcastle. Já. Ha? Já, bara fyrir einhverjum 7 árum eða eitthvað. Hann er bara ennþá 27 ára eða eitthvað, sko. Var hann ekki að spila með B.I. Bólinga eitthvað? Ég held hann sé að spila með, hérna, Víði eða eitthvað núna. Já. Hann kom með fyrirlega bandi. Ég sendi hann líka, ég sá Rúni byrjaði það líka. Hann með bandi hennar með sé, ég sendi hann strax bara, it's C for cunt. Líka ekki vera með bandi þegar þú spila með Víði í garðið, með fullir við líka, sko. Nei, veistu, við erum að tala sko, hérna, hann bara, hann svo latur í fyrra, og maður fara eitthvað leik, sko. Undirbúið fyrir leik og ætlum að taka æfingar með hot, taka set piece dæmi og hann ætlum að langbestu spynningetuna og Davís Már bara, you know, Aron, can you take corners og hann bara tjúlaðist, hann nefndi ekki að taka hotni. Hæ? Nefndi ekki að taka hotni og hann ekki, you know, hann bara fucking bullshit og blablabla enda bara á því að þeir fara, you know, Davís bara, hvað er málið, hann bara fucking hell og bara labbur út æfingar bara því að hann nefndi ekki að taka fucking hotni. Það er alveg letið, sko. Það er eitthvað mæli hvað á letið. Ég veit það ekki, ég meina, þú veist að Þessi kemur sterklega til greina, Aron Spyr, greinlega. Já, Aron Spyr, sko. En samt, sko, að því að trúður á svo ekki við hann, sko, en svona
en geggja þessa típa sem ég kynst í öllum liðin vera okkur gummikalli fjölli sko. Ég held að hann sé mjög vannmetin og ég held að fólk átti sig alveg á hvað hann geggja típa sko. Já, Lúkar, hann ekki svo klán fyrir mér sko. Ekki svo klár, sér það? Klán. Nei, hann engin klán, en hann samt svo fucking fyndin og einmitt svona, þú veist Lúmskur kannski ég. Já, þú veist, ég elska það með alltaf, ég kjátt mest er redneck sem veit sko, með röddina og allt og svona líka rauðhærður. Þú veist, alltaf hérna, þú veist, í leikin sem ég munum fjölina alltaf missa haus, alltaf tæpur á því, sem alltaf ríða kjafti dómaran. Og dómaran, þú veist, sá hún og dómaran var komið nógan og gefa upp og það heyrist alltaf hjá hann. Já, vinna! Bara, bara býðum það, sko. Það var sem, það var sem ekkert, það var ekki trúðin, sko, en ég tek bara frankara með mér í þetta. En það ekki það. Við erum tvei góður. Já. Tvei léttir á því góður. Hún er gaman. Gaman hann. Fékk pabbi hann aldrei tekið fyrir að fara út eða? Veit ekki, ég held að eins og tölum máðan sko, það var ekki nóg að mæta æfingar. En hvað, veist, manns í statsi, veist, hvað er þetta, 130 mörk eða eitthvað, ég veist? Já, ég veit ekki hvað, hvað mál var sko, ég eftir að leikarni hans leik betur. Já. Það vantaði upp á hann á Jónum sko. Já. Ekki mörkin. Það vantaði alltaf ekki mörkin sko. Nei. Það er máli sko. Ég veit ekki hvað á þessum tíma minna Hemmi Gunn og þessi gæði, voru þeir eitthvað að fara út? Nei, ég ætla Hemmi Gunn er bara eftir ekki með gana sko en að já. Veist, ég veit ekki hver ástæðan var að hann náði ekki út sko. Hvort að var bara, þú veist, hann kom alltaf hætti ekki að barna mömmuna í ykkur 20 ár sko. Nei, hann alltaf verður að Þú átt eitt bad sko og þú getur ekki aðrið maður sko. Já, nokkulega, hann kom með sex. Ef hann er helmingur af þér sko, það er ekki breyki og hann er nokka, hann er vel gamli skóli mann. Það er ekki að Besti, hann er best að var maður frá eiga. Nú mú skutla hann beint upp á spýla og svo bara var maður fann í golf. Það er ekki að Þekki það ekki að vera viðstöndur. Nei. Þessum tíma sko, var þetta ekki svona. Nei. Þú droppaði bara á fósti sko. Já. Þessi kalla hljóta, sko, hljóta Albert, þú ert búin að tella eins og skák eins og kóngur sem verð. Er ég búin að gera það? Já, í alvörin, ég er búin að fylgjast með þér. Já, þetta er lítið mjög. Ég mun reyna að vera að benda þér á hvað, en þú ert að tepla þetta bara eins og En bara nice. Bendum að þessi á þetta, bara sölsundið miðbúri hérna, sem er mjög gott. Kessu ekki hrókir að? Nákvæmlega, þetta er allt, já, tjúlir eða lesamistökar, þetta er allt eins og ég var að hugsa þetta. Bara komum köllunum út Lóttir sjáuðið því það Já, við erum bara ekki búin að fylgjast nú að vera mega sko Sliltin á borðinni þetta sko Nei, meina, hvað rauðvinni er ég að drekka? Þú ert að drekka þetta Ástralinni segjum að, djúlega þetta gott Já, hvað það er? Það er allt efst að hylla hér alltaf Shiraz Shiraz, þetta er Shiraz sem er að tefla ekki ég sko Já, ekki Já, en hérna, þá eru tvær spurningar og það er í búið Hreyfils Já, Hreyfils? Já Hefur notað hreyfil að? Ég hef notað hreyfil Eftir hérna síra sig á LTL Ég verði að koma með smá sjáttúrulega hreyfil Ég var í umskjöldapartíði sérstælgi og þá voru svona 500 manns að byggja taxa Öll í hreyfilsafinu, pöntu á sama tíma Það var svo sérsitin að vera mætt Það var bara 18 hreyfilspíla fyrir utan, bara á nanosecond Þetta er bara bila gott að Hreyfilsappið? Já Ég þarf að henda því Já, já, já Alltaf hringja síðar stundu þessu ykkur Það er, veistu hvað hreyfil Anna kalla á sem hringja? Aumíkja Áski Frank Já, sér Ekki einu sem beðið að rytta þetta Já En já Já, næsta spurning er Góður, já, rytta þið eftir ír Af hverju, valdirðu kórdrengi á sínum tíma, spyr Guðmundur Aðalsteinn Herðu Bæði, ég veit ekki, eins og við talaðum á hann, eitthvað, þú veist, inkasso, reyni, mútu að skoða samningi minn og vilt, þetta er allt inn á kási. Hérna, ég held að það bara verið eftir ég talaði við Davíð og gæja hann í kring, sko, þú veist, þegar bara... Lóa. Er samt ekki, Næ, já, en ég er samt ekki anti-climax. Sko, þegar ég talaði við Lóa hann fyrst í eigum, eins og við sagði, sjón á hann, sko, þá voru þeir ekkert orðin svona miklu fótboltgæðir í dag, Þetta er bara svo gæjar sem eru bara hverju ári að mennta sig meira og meira Já, við erum búin að gera full mikið grína þessu en þú veist, ef tölum líka þegar við byrjum þáttara Við erum bara að tala bara, hvað er bara langt á þessu tíma Og þeir eru líka, þeir eru að sýna þessu eins og þú segir mikið metnað og vinna flott starf Þeir eru að gera það, minna þú veist bara tala við Davíð, þú veist, ég fór að fund með honum bara þú veist, við ætlum okkur þetta og mér fannst, sko,
þú veist, þú getur hvað sem áttu að gera Hérna, sko ef að umhverju er metnafullt og bara það er eitthvað geðveitt passion í því sem áttu að gera og það sem, þú veist, það sem er í gangi ég er allan þar, ég smita svo mikið út í menna, veist, ég var að þjála sjötta flokk, sko ég fór á, hérna, eiga móti með þeim Já. Ég breytist í geðsjúkling á liðinni, sko Eða? Já, bara því mér leiðist ég var heimsmeistar á móti af því að krakkarnir voru bara veist, og fóröldinu voru bara trilltir og bara allt svona, skilur við, ég var bara á kottanum bara eftir dag eitt bara fyrir kormokur, það fyrir svo færi hann Hvernig var að krossa einu sinni Hérna, skilur við En bara fór fund með þeim ég vissi að bara um leið og búin að tala við þessi gæja Já. Að þetta eru bara geggjað bara passionið og bara þú veist, ég fann bara um leið að þeir eru að fara að gera þú veist, þeir eru að fara að gera allt sem þú veist, hjálpa leikmönnum eins mikið að vilja þú veist. Og með þess að þú veist, að því ég, þú veist, við erum núna með gæja núna eru komin með gæja sem hafa verið þú veist, eins og Nathan Dale hafsendin í okkur Connor Sims á frammeir, þetta er gæja sem hafa verið í Champions-dildinni spila Champions-dildina og Nathan Dale var í millispor og skilur við og ég talaði á síðust helgi ég spurði á hérna Er þetta gæja sem heiðir Helgu redda? Bara, ég hef aldrei spurt á eitthvað svona hver redda en ég, þú veist, ég reikna með því ég reikna með því, sko en þeir eru samt, mál, þetta er til dæmis ég geti alveg trúið að heiðar hafi átt eitthvað en svo er líka, þú veist ég er í mjög góðum samskiptum alltaf við Davíð og hann er bara að tala við fullt af umboðsmönnum bara fullt af umboðsmönnum, bara tjekka hvað áttu veist, eins og segja, hann er duglegur í öllu Já. En hérna ég talaði við þessa gæja einn daginn, ég spurði hérna, hvað hérna, er þetta ekki mikill munur fyrir ykkur að koma hingað og vera hérna heldur hérna úti til dæmis og þessi er bara, jú en þessi, við kunum miklu betur að guða hérna heldur úti þessi er bara, hérna þá er það bara hannig við höfum aldrei verið í klúbbi áður þar sem að gæja er stjórninni eru bara að hringja í okkur bara annarkvörð dag að spura hvernig hafa það getur gert eitthvað fyrir ykkur eitthvað hennar, þannig að þeir fá ekki bara leikmenn og bara sópa þeim saman og það er bara, þú veist, þeim þetta saman er meira, sko. Svona, veist, þetta er bara samheldni, skilur við meira annað úti þá er þetta meira bara svona survival til fitti sko. Þú sér þeim svo þegar ég meiðist, skilur við ég er 35 ára, ég er að fýslita með hnýi fyrsta sem að gerist er að gæja þeir stjórnir hingi í mig og gefa mér fullt traust bara, veist, við stöndum með þeir þessi klubu snýstu samheldni og við ætlum að Veist, við finnum samkomulega með þeir nýja samning og Já, það hefur mjög auðvöldri þá er ég gikið þarna að segja bara ég sé þess að ofreitjus berku sem er hans manni þarna En þetta, þetta er svona finnst mér endurspegla bara þar sem klúbur stendur fyrir sko. Þetta er liðseild og veist, menn eru svolítið saman og líka það sem útlendingun sögðu að þú veist, þeir eru bara þeim er ekkit samum um leikmennina og þeir, þetta er bara svo þetta er metnafullt Það er ástæðan fyrir valdið á, það er bara metnafullt og ég er bara að fara að færa hann af því mér langar að gera það sko. En var ekki smá Af því þeir bara, þeir ætla sér ógsta stór hluti En var ekki smá anti-climax að fara úr sko því að þú veist Klárlega, núna erum við að tala saman í dag og þá var þetta rétt ákvörðun En var ekki smá anti-climax fyrir sko nýbúin að fara upp með Fjölni Og fara svo í eitthvað lið sem var að fara upp úr þriðjudeildinni í aðradeildina Þú varst allt inni að horfa á hvað þetta spila í Pepsi-deildinni og svo allt inni verið bara í aðra deildina Já, ég horfði samt á þannig að þú veist ég er að fara í Pepsi-deildinni í Fjölni sem er að fara að vera bras, ég er að fara að vera, þú veist þunglundur á hverju mánuði Já, þú erum að fara að tapa Já, þú ert ekki að fara að skora mörg mörg Já, við erum ekki að skora mörg mörg, við erum að tapa en að þú veist í besta falli 60% af leikinum okkar, skilur við Já. Og ég tek það inn á mig þegar við töpum leikinn, mér er ekki sama Eða þá ég er að fara í eitthvað hérna spennandi verkefni sem að þú veist menn er að leggja allt í sölunar og þú veist að fara fundi bara já við erum bara fjárfýstu okkur einn rútu þú veist ég veit að þetta eru ferðalöðum við ætlum að hafa gaman þú veist það verður svona og þú veist við erum ekki að grínast við ætlum að þú veist það er allt upp á tíu þannig skilur þú veist þótt að sé aðnaldildilið þegar ég fór þá veist það voru með góða styrktaræfingar og meittist voru með sjúkraþjálfara með allt þetta það var ekkert eðlilega gaman að sjá Áskeir Frank kom út með risa boombox út úr kórdrengjarútinni í þriðjudeildinni út á land það er stemning að þetta já, mjög satt aðal þegar við spila þannig fyrsta vetur sem ég var hann að móti KFG eða eitthvað prísi svona og við vorum með hit upp á sparkvellinu, við vorum með boomboxi hérna sko bara blast einhver tónlist í uppbytum sko Var það intro-legið þetta? Nei, það var aðeins mjög eðlilega gott lag sko og svo, þú veist, eins og ég segi, þú veist ofan á það sem ég er búin að tala um en á sko, þú veist hver einasti klúbbur í Íslandi er yfirleitt með langa sögu á bakvið sig sérstaklega komin í inkassodildinu og svona
þetta eru 30-40 ára gamli klúbbar með yngri flokkastarfsemi, með sjálfbóli eða tengda börnunum og allt. Já. Það er ekkert svona kvöldurinn. Þeir eru engin umgjörð, það er ógeðslega fáið sem koma að þessu og þeir sem koma að þessu eru að gera miklu, miklu, miklu meira heldur en gengur og gerist í öðrum klúbbum. Já. Þú veist, bæði í Logi og allir þessi gæjar, þú veist. Við erum með Gústi hérna í stjórninni, Ágúst og Loga og Pétur Axel og svona gæja. Þú veist, þeir eru að, veist, og Davíð og þjálfarteymið er að gera allt sem að þú veist, þessi gæjar eru yfirleitt ekki að gera í klúbunum, þú veist. Davíð Smári með kona sína, þú veist, í miðasölunni, skilur við. Mammans er að taka oft búningana og hérna, þeir eru að setja upp allt fyrir leikina, þú veist, eins og í samirinni, þú veist, ekki framar að keppa, þá þurftu að taka okkar í öftu, þá þurftu að setja aftur upp fyrir leik. Já. Þú veist, það er svo mikið sem er leggja á sig, sko, en í þessum KFG-leik, það staða best, sko. Já. Hún spilaði hann tólistinn, beamboxið og svona, og mammans Davíð er liðstjóri, sko. Og svo löbbuðu henni í klefa, hún kann ekkert að slökka á þessum beamboxi, sko. Svo er leikur að hún labbar, þú veist, menn konurinn á vellinn og heyrir bara það var hún að labba með beamboxi þetta um vellinn. Við erum bara, þetta er gegg. Þetta er gegg. Já, þetta er eitthvað sem að leikmenni svo neitt að deil taka eftir þegar fólk er að gefa sig allt í klúbbinn. Það er bara málið, sko, þú veist, og menn eru bara að, þú veist, þegar menn eru ekkert að slaka á, skilur, menn eru alltaf að reyna að gera betur, þú veist, það er ekki komin einn svona, þú veist, eins og kannski öðrum klúbum, bara svona komin ákveðin festa, þú veist, og oft er það gerist, en menn er bara að ná svona ákveðinu þaki, þá svona fjara aðeins undan, eða það verður svona bara, já, þú veist, þessi séu þetta, þessi séu þetta, þannig eru menn bara, heyrðu, maður gera betur, við ætlum að vera alvöru klúbur, við ætlum að taka okkur alvarlega. Já. Þannig að menn eru alltaf að reyna, hvað getum við gert? Líka, þú veist, menn voru líklega, þú veist, ég til að mynda að bíða eftir það, þú veist, kórdrengir, þeir lenda á bekk. Þú veist, þeir eru bara, þetta er búið að vera bara sky high, bara síðan við byrjuði í fjórðudeildinni og svo hélt maður kannski innkassu og verið bara svona, ok, nú lenda þær á bekk. Já, maður, svo, ég er ekki að segja, þeir eru ekki komin upp, en þetta er samt ennþá bara, þú veist, þeir eru ennþá bara í potential að fara upp og þú veist, þetta fyrst tímabilið þá fórum við á liðsfund og mér fannst svo góð setning sem að Davíð Smári sagði, sko, hann sagði hérna, kom inn á það, sko, við erum ekkert með neitt yngri okkur starf sem minna það, það er engin hérna í þessu liði sem bara gekk upp inn í þennan hóp. Nei. Skilur við, þið eru allir handpicked. Já, þið eru valdni. Já, þið eru valdni til þess að vera hérna, skilur við. Mm. Það er bara þannig, þú ert valin til þess að vera hérna, þá bara skaltu performa, skilur við. Það sé bara eitthvað annar valin. Já. Það heldur líka mönnum svona tónum, sko, það er bara, það náði það líka vera. Ég hef oft sagt að, veist, það fannst mér oft mönnum í, til dæmis, á þeim tíma sem ég var í Fylki, þá var ég tala það er orðið aðeins betra núna, það er orðið miklu betra núna. Mm-hmm. En ég fann það á sínum tíma í Fylki, fannst mér svona, þeir uppmáttu leikmenn sem lofuðu góðu, þeir fengu að vera svo lengi af því þeir lofuðu góðu og eru Fylkismenn. Já. En í FH, þá fannst mér þannig, komstu upp, þegar varst ekki nóg góður, þá var engin miskunn, það varst bara farin. Já. Þú veist, það varst bara farin, varst ekki nóg góður, það er ekkert eitthvað svona, já, en þú veist, þetta er hérna þessi gæja, hann er búin að vera hérna, þú veist, hérna, hann er sonur þessi gæja sem er hérna, En hefur eitthvað skoðað í hvori rétt aðferðin, eða þú veist, á ekki bara að síra tólinn sama hvað það kemur, eða þú veist, á að vera, veita afslátt fyrir uppalda leikmann eða? Mér finnst ekki. Nei, það er eitthvað, það er ekki að gera þeim er gott, skilur. Mér finnst ekki, sko, ég hef, þú veist, auðvitað hef ég verið að fylgja þeirra, þú veist, auðvitað hef ég fengið að njóta góðu staði líka. Já. Skilur, þú veist, ég var átt skýta tímabil og ég veit alveg ef ég hef ekki verið uppalinn fylgja eftir eitthvað skýta tímabil þá var ég ábyggulega rundum fara. En það er en þú eru þjálfari, þú veist, þér var alveg sama hvað var að koma ef hann ekki að delivera þá bara. Þú veist, meðast það er bara, þú veist, það er bara heldur mönnum á tónum, skilur. Já. En ég held að sé samt engin uppalinn leikmaður bara, ég get slaka á að þér uppalinn, sko. Nei, og ég líka, mér langar að bæta við það, þú veist, að bera saman hvað er réttar ekstra mótilið. Veist, maður hefur alveg heyrt bara, já ok, þeir eru þarna, þeir eru að meira milli handana í liðin í þriðju deildinni eitthvað og þannig komast þeir upp. En ég menn, þú kemst ekki upp í fyrstu deild af því að borga vel, þú veist það bara, og sérstaklega þeir hafa ekki þessa umgjörð sem við erum búin að vera að tala um. Nei. Þeir eru ekki með yngri flokka, þeir eru ekki með mannskap og bakhjarla eða neitt. Þetta er svo fáramanna höndum, það þarf að vera pilaða metnaður eins og þú segir til þess að halda þessu lífandi, sko. Já, það þarf að vera brjálað metnaður og það þarf að vera hugafarið, það þarf að vera upp á tíu,
sérstaklega eins og ég vetur það hefur ógeðislega auðvelt fyrir menn að bara hvað í gangi hérna við erum átta áhengum, við erum ekki með heima við erum, þú veist, hvað að fara að gera skilur, og ofan á allt þetta þá vissi ekki sinni hvort þú varum komið með keppnisleifi nei skilur, þú veist, það var oft talað um það, Kolbrík fær aldrei því það svo út að skemmtli hvernig var það að græja? Ég fekk símtöl frá liðum, sko, og bjóða mér að koma bara, þú veist, eftir fóruð upp, já, og bara í vetur var ég að fá bóð, bara, þú veist þeir eru ekkert að vera að fá, þú veist þeir eru ekkert að vera að fá viltu ekki skoða þennan mögulega, skilur þú þannst það, og ég held ég að það er ekki sjens, ég hefur einileg mann sem liða pota í, sko. En það er bara sem ég held að sé ekki bara ég held að sé allir sem er í þessum hóp það er bara massið passion fyrir klúbnum og verkefnum þess vegna erum við að ná svona langt sko og að ná gæði sko En hvernig var þetta leist? Þú bara gunda þá eða? Já, þeir eru með samning við heldur sem er með samning við við erum svona Leiknir, undir ykkur öðru liði Ég veist, KVAF fór í inkassa sko já, bara, ég veit að þú sé hann endalega svo undækning með stúkur og annað skilur og umgjörð skilur það menna var ég veit ekki, en allavega var það bara leist með KFC og að díla því eitthvað með í svona dæmi þá eitthvað með er bara best að bara hugsa bara, er bara áfram gagg, spyrir bara fótball þetta ekki mitt mál en ég veist, ég tala áðan með yngri blokkuna svo núna finnst mér til dæmis eins og Fylki þá var ég bara tala um þú veist, það var ekki með ekkert, þú veist, við vorum alltaf líkna sjó bara núna í dag finnst mér eins og við talaðum á hann fylgir er að detta inn á sama stað og þessi stóru klúbar er orðin svona miskunnulausir meira og umgjörunum miklu betri og við finnst líka ánægði með hvaða leikmenn er að sæna Við langar einhvern taka smá fylgisumræðina af því að þú ert alltaf bara þyblaðið að syngulu þannig Já En þú veist Og svörtu rauðu Já, og svörtu rauðu, maður En þú veist, hvað er fylgir? Þeir eru núna að sæna unga leikmenn sem er sexy En svo eru alltaf bara með teipul, ekkert að frétta, þú veist Já, mér veist Alltaf er bara að vera umhaldsklúbur, alltaf Mér finnst sko, eins og núna fylgir sko, eins og segi Mér veist fylgir á öðrum stað núna heldur en hafa verið undir Mér veist Atli og Úli og þeir sem eru í stjórninni í dag búin að vera gera ótrúlega góða hluti veist, með bæði því að horfa á alla leiki með mér veist bara spilið er gott og mér veist að það er pæling í gangi veist, maður sér þeir að vinna að ykkur það er engi lið sem ég sé mæta fylki í dag sem bara keyra yfir og fylki er eitthvað hugmyndasniðir auðvitað kemur einn og einn leikur Já, auðvitað kemur einn og einn leikur alveg fylki eru bara þú veist þegar voru með svona ungt lið þá er það alltaf smá svona óstöðuleiki þannig að getur alltaf komið einn og einn leikur En mér finnst, eins og núna, mér finnst að vera að sæna leikmenn með ákveðum pælugum í gangi, þú veist. Mér finnst allt, þú veist, þið taka hana unnar fram sem ungur, spennandi leikmaður, gott tímabil, solid leikmaður. Afturlíka gæðin. Arnar Gauti, afturlíka, mér finnst frábær sæning. Já. Þórður, ég held að hann á bara eftir að springa út, sko. Það er bara eftir að detta eitt og eitt mark á öllum. Dag og dag, hann komin aftur, úst, sem við fórum hann út og fór í Keflavík aftur. Mjög spennandi, orri, þetta er allt svo mikið ungum spennandi leikmönnum skilur við sem eru að fá sem eru allir einhvern eins og Arnar Gauti ég spilaði mótunum afturlíku, ég fann það strax að þetta var alveg gæði sko Já. Bara þú veist, hann var 17-18 að spila mótunum hafsendum, hann var ríf og kjafti mig og hann var að öska á alla í liðinu í kringu sig og bara, ég er mjög ánægð með það sem ég er að gera, þetta er bara Veist, að halda í þennan kjarna þá er það að styrkjast og tarða, ef þú heldur í þennan kjarna og heldur í bestildinni þá er þetta lið bara að styrkjast já, það er líka máli sko og þú veist, þótt þessu ungir sem gæðir þá eru allir með einhver með svolítið svona þetta er sterkir karakter í sem gæðir sem að fengi sko og hérna, þannig að þú veist, að fá minn mann rakka inn í það það er þetta rosa, þegar maður að gleyma því maður blanda, þú veist, einum alvöru Atur manni í þetta með reynslu og svo fóðu Guðmundstein núna líka kom annan svona gæði upp á topp, þú veist, það er komin á sikkur á endanum og hryggja svo hann orðið svo lið, sko með Helga Val, þú veist, skiljum reynslu þar, þú veist, komin með Hafsend með reynslu þar, komin toppmann, reynslu þar þú veist, það er það sem ég tala ég er ánægð með það sem ég ger í dag, sko þú veist, þóndi getur mér ánægð sem ég tala áðan með þú veist, að of mikið sigurum sem uppaldnum og eitthvað svona staðið way back, sko núna finnst mér hérna hlutinir líta mjög vel út það sem hefur verið að gera í Árbænum sko. Hvernig með Arnar Borg? Hann bara var ekki frétt annað en bara Arnar Berg orðaði við blá blá blá, Arnaborg, hann heitast í byrjunum á markanum á tímbil hennar. Er hann búinn að skrifa undir annars staðar eða, vitið þið það?
Ég, hvað var eiginlega, var hann víkinga? Já, veist, hann fer allavega, hann verið ekki áfram fylkið, ég held að það sé eiginlega bara staðist, sko. Já, ég held að hann fer allavega ekki fyrir hann eftir tímbil. Nei. Það sá ég. En það annað dæmi hvað fylkið búin að sæna vel, skilja. Já, þá, þá var ríkilega búin að sæna. Þeir eru búin að vera, veist, eins og Albert segið, veist, þeir eru bara búin að vera hinn, bara takin mjög góða leikmenn og atna, þannig, já. Og metnafjöld semna, já, bara ná þessum mönnum. Já, þú veist, það greinlega, þessi sæning sem eru að taka er greinlega einhver gæði sem eru búin að vera að skoða. Þú veist, Arnó Gauti og svona ungur efnur leikmaður, Unnar og allt þessi gæði sem eru að nefna. Já, virkilega. Þetta er ekkit gæja sem er að, þetta er ekkit bara, þú veist. Það er ekki verið að sæna eitthvað vona. Nei, og ekki bara, já, nákvæmlega. Það er ekki bara verið að taka bara eitthvað af þenni laus, sko. Það er bara að sækjast eftir eitthvað sem getur henta liðin og við fengum einmitt Arnó Gauta, hann er ennþá annafólksleikmaður. Já. Fengum hann að spila hérna annafólksleik fyrir okkur um daginn, að þegar hann var bannuð með strók. Og bara, bara það sem hann gaf okkur, skilur þennan eina leik. Þetta eins og þetta kom inn á hann, sterkur karakter, menn þú veist eftir leikinn, við töpum þessu leik, allt gott að vera það með það. En hann bara, þú veist, hann þekkir sig ekki neitt, hann er aldrei verið að örflokk, sko. Hann var talandi allan leikinn. Og svo eftir leikinn, á bara, þú veist, bara er ég ætla að segja eitt hérna, bara, þú veist, fór hann talaðu leikinn, bara, þú veist, hafið trú á okkur, bababam, bara alveg gæi, sko. Það er svoleiðis, bara sterk, alveg leitu í. Já, hann er það, þetta er alveg, alveg gæi, sko, hann er eftir að ná langt þessi. Bæði út af því að hann er góður fótbolta og hann er líka bara sterkur karatir. Hann gæti komist í Golden Eagle. Ég ætla mig ekki að fara svo langt. Ég meina að þú veist, ef að kórdrengir haldi áfram að rísa sko og hann gera líka þá. Já, já, kannski, kannski ennur djúlegur að ég var. Ertu bara að sjá plani hér á Dabba, þú veist, fimm ár fram í tímana, veistu hvað hann er að horfa í það? Dabba, en plani á Dabba er bara ekkert flókið, það er bara alltaf að tjáma lík. Já, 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 það er bara alltaf að bæta sig, bæta liðið, bæta sig, bæta bara, þú veist. Ég býði eftir að horfa á, er í sjónvarpinu, horfa á Europa League leik, leik kórdrengir. Með þessu áframandi þá bara gerist það í daginn sko. Ég sverða það sko. Þetta er bara að við fara á kórdrengir leika. Nei, Leifur, við verðum að gera sko, nei, býta aðeins, ég ætla á kórdrengir leik. Ég er svona, ég er alveg svolítið, ég finnst að ég verið ökla djúpt í bettinu sko. Þú er bara að veðmála fíkil. Nei, það er ég ekki. Ok, tjóta. Gefur skurinn að ég hef ekki stjórn á þessu sko. Þetta er Já, ég ekki nógu það. En þú er betta? Já, ég bara, ég veit tölvöld tíma í það að mæta leiki og skoða skýrslur og fylgist mjög vel með fótbolta, mjög mikið í gegnum það. Og ég var einhvern tíma mættur í Sambamýrina. Sambamýrina? Ha? Já, Sambamýrina. Sambamýrina, já, rétt. Hún fekk það nafn eftir að við byrjum að spila. Ég tengdi strax saman 2003, ég er í Sambamýrina, það er ekki við fram, sko. Það var kvöldur einhver Og þeir eru ætlaði að rukka með menningi hvort að 500 kall eða 2000 kall í aðradeildina. Ég hugsaði. Ja, það er ekki öf. Já, ég auðvitað mætti að þetta var 20 gráður úti og ég tilti mér og spókaði mér sko en en tíðkaðist það í aðradeildina? Ég veit það ekki. Gauður þetta ekki hugmyndir. Ég hugsaði bara, það myndi engi gera þetta aðra en kvort ekki. Ég hefði líka ekki, ef það er eitthvað annað leið en kvort ekki í aðradeildinni, ég hefði aldrei borgað hann pening. Bara málið er sko, ég held í fyrra, ég man þegar ég ætlaði eftir mann að tjekka, þú veist, með einhverjum miða eða eitthvað fyrir einhvern. Það er bara málið fyrra sko, þá náttúrulega voru svo margir leikir þar sem við gátum ekki svona haft áhorfendur og það var ekki að koma inn sko. Nei. Og við mistum Þurfti svo marga styrktaraðila út af COVID og svona sko að það bara varða að reyna að taka það mesta úr þessu sem kom inn á völlin sko. Og það málega, eitthvað inn sko. Það málega fylgja söguna að það var pakkað á völlin sko. Já. Það var bara svoleiðis og þú settir hann. Og Leifur, þú varst ekki, ekki byrjað að sjá þetta dark þá skilur, þú varst ekki maður. Og ég gerði þetta hellinga peningar fyrir leik. Nei, sko, hérna. Albert og skor. Já, það var eitthvað 1,1 sko. 1,0. Já, því miður sko. Það sem þetta að segja, það er mesta veisla í heimi, það er ekkert lið á Íslandi með einn gæja á stjórninni sem er á gjallahorni allan tíman. Hvað kongur það? Það er Gústi. Það er Gústi. Gústi Gúdsitt. Gott sjátt á hann. Hvað er hann að syngja tralla hann? Hann er ekkit endilega að syngja tralla. Hann er bara að trolla anstæðin. Við erum svo gengum og gerist og það er yndislegt sko. Svo heyrist innan milli hann kallar á eitthvað okkur í liðinu. Vertu, þú sex í það? Og ég elska það, ég hef aldrei kynst það reis. Þú veist, það er kannski eða eitthvað svo gróta, þú veist. Léli sendinga eða eitthvað, frábært upp í gróta, beint á aðeins veðinu. Þetta er gaman sko. Þú veist, það bara, ég sýni enga skilning á liðin sem hafa ekki húma fyrir því. Nei. Þú veist, þetta á að vera gaman. Á að vera gaman. En
Skák. Ég er nú aðeins að skák, herra stórmeistari. Biskup út. Biskup D2. Vel gert maður. Já, þarna þú sagði nokkuð fyrir þátt að þarna ef þið myndi fara upp sem ég tek bara ágætis líkur á því langar að halda áfram þá. Já, ég hugsa að þessi eina liði sem ég hef verið í nærdildum eftir ég fór úr Fylki. Og þú hugsa bara ég væri lið, þú veist. Já, meina þú veist ég sá bara fyrra skilur þú veist eftir að við unnum nærdildina að ég hef búin að skrifa nýjan samning bara áður en hérna bara valla áður en bara um leiðu ég að flauta af sko. Já. Útið sko. Sem segir bara allt sem segja þarf um. Þetta hljómar eins og eitthvað fjölskylda sko. Þetta er bara svona eins og eitthvað bara köll. Þetta er kultúr. Já, já, þetta er það sko. Ég held að saman hvort við tala um mig eða eitthvað annað eins liði sko. Það menn hafa ekki nema jákvæða hluti að segja hana sko. Þannig að þannig að ég vona að hérna. Hvernig telur líkundana að fara upp? Þeir eru einu stíð frá IBF núna. Ég bara, við stuðum enn alltaf eftir IBF á heimavelli líka sko. Já, úf, og hérna dómast nú öllur um aður veist ég bara bara veist, eins og segja maður, ég hef bara endalega trú á þessu hjá okkur þannig að til líkunar helviti góða sko. Já bara ég myndi alltaf veði okkur hægja jó alltaf alveg grilla ég myndi segja eitthvað annað líka þótt ég myndi ekki að trúa því Leif, var eitthvað spurning eftir eða? Já, það er ein spurning eftir en nú veist mér fannst það er ákveðs punktur að það er sko að ríkir óvissa varandi COVID og hvort að náum að klára og það er eins og að tala um það er program það væri alveg cozy spila bara þrjá leiki já það þarf að vinna þá sko já það er ekki það er engin leikur gefur hann það í fyrsta heldinni ár sko Nei, við spilum út self-hóðis í sísta leik og já. Það var, við varum ekki góðir sko Nei. Það var erfið fæðing en já. Fallegt bad Ég hef aldrei eftir þetta áður Já, ég ekki það Anskotin að Já, ok, það er svona að fara að síja á setni endan hjá okkur Hún er bóði áður, ég ætla ekki að spura hann alveg strax Nei. Mér langar að fara í smá bara hérna bara almennar spurningar bara fá nokkrar klassíska fyrirsagnir frá Alberti Brynjari Ingasinni okay. Hvað er stærsta liðið á Íslandi í dag að eða sérst hvað er stærsta liðið á Íslandi í dag að ef þú tekur með söguna söguna? Já en þú mátt alveg að þú taka vægi á bara hvað liðið er náttúrulega langbest til dæmis á Íslandi í dag Sko, ég ætla ekki endalaus að vera að runga mínu liði í kortaríkjum, en ég meina að það er... Það er kortaríkjur. Ég meina að þú veist, við erum búin að vinna, við erum að slá met hérna bara, þú veist. Ok. Við erum búin að vinna fjóradildir röðu eða eitthvað. En ok, við tökum bara, setjum bara reglu, við verðum að tala um Pepsi til þeirlið. Sko, ég, þá bakkaði mína fyrir upp, mér finnst F á stærsta liði. Ok. Mér bara, mér er alltaf, hefur eitthvað lifir mikið á þeir í Evrópu, ég veit það ekki þeir veist að hörpa á það milli F.O. Vals ég er hérna dull dælar henni mima, það er einhver spurning koma henni eftir sem ég greinlega á að vera fullur býttu bara býttu bara talandi um það, hvað er ræðar spurningum þetta er svo mér finnst F.O. Valur er svona tight Já Já Ekki K.R. sjálf þegar Nei, helvitis fucking K.R. Það er allir K.R. sko Hérna Ég hendur svo F.O. Kannski að því ég á meiri sögum meðan þeim en mér finnst bara klassaklúkur Ok, nú fyrir við bara í, ég ætla að spyrja frekar hratt Alright Og bara svara frekar hratt Og getur, hérna Fyrst spurning er uppáhalds matur þinn Hérðu, hérna, þetta var hratt, segirðu Shit, maður hefði bara pizza Besti leikmann sem þú spilað með á ferlinum? Með? Já Fuck Helgi Jólfs Fösta skvöld, þú ert að lita þær upp Mættur og Pettersson, hvað drikkpantar þeir? Ég panta með er hérna Moskmúl Ok Hægri, vinstri, skalli, hvernig best að skora? Hægri Já, ekki eftir vinstri Áttu fullkomna þrennu? Já, ég held það Aha. Já Uppáhaldsstaður að fara frí?
Sko var B5 en nú er Í frí Ég veist að ég herði, ég hefna B5 Ég myndi segja bara sko, ég hef náttúrulega aldrei farið til sólalanda í eitthvað frí, sko af því maður alltaf að keppa, sko Ég bara tekið eitthvað svona helgaferð með Sigrun, sko bara þegar tímul búið Já, já Og það, London Sigrun, það talaðum Raga Sigi það Já, London, London við mátt góða stundið þar Albert, græjuru Raga Sigi næsta þátt, eða? Já Takk Það verður visla En hérna Talandi var með á móti Þessi þetta að fá Ísland þá að þið bara almennt? Já, bara almennt Nei, móti Er það ekki? Móti, já, við erum þreytt, sko Líklega út af markinu sem við sagði okkur fráðan fyrir það Hvað, betur, hvað er... Dreftu riddaran, með riddaran þínum Með drottningunni? Nei, Frankarinn kemur að það af kantinum Hann er ekki búin að reyfa sig Má hann fór tilbaka? Hann er ekki búin að reyfa sig alla leikinn Má hann tilbaka? Spyrir í lort þáttan Bakarinn tilbaka Bakari, Michael Bakari, hann ekkert eðlilega góður Hann leik maður fjölnis hana, já Já, já, leik maður fjölnis, hann, horfðan hann til gróta, hann geggja Alla vegna Michael Bakari Væri við til að sjá, og þetta er senast almenna spurningin, svo er ein loka spurning og hún er þessi erfiðari, sko Já Taka tími hana Þar, Já, take tími, já Já, en sem sagt, væri við til að sjá einhver reglubreytingur, nú veit ég til dæmis að FIFA er að, eða UEFA er að prófa einlega nokkar reglur nýjar sem að meðalans eru 30 minna hálfleikir og stopp alltaf þegar 30 minna hálfleikir? Já, 30 minna hálfleikir en stopp alltaf þegar boltinn er ekki leik Það er aldrei að gleða það gali, sko. Stopp alltaf þegar boltinn er ekki leik Svo erum við í staðan fyrir innkast þá erum spark Ég til dæmis alveg Ég ósámanlega Þannig skoða það fyrir mér Ef þú mætti ekki taka mikið tillaup skilur Hverju samanlataðast í hálfleikir þá er bara búið að tefja leikinn bara Ég sko 30 minna hálfleikir ég Já, Maður, úst, þjálfarinn er ekkert að segja á, okay. í hálftíma Já, heyrðu, okay. svo munið hvað að segja það Ok, 30 minnir kannski veðstu, en segjum að það sé 40 minnir hálfleikir Ég verði kannski hrifnar því veist, 40 minnir hálfleikir? Já, býtu slóð Það býtu allar svo lengja það Við erum að setja þetta hálftíma svo mikið Það er þetta sem í 40 Hvernig er hálftíma mikið? Getur þú bakka þess? Það er hálftíma allt og mikið Sko, ég er að þjálfa líka, ég hef ekki þess að gæja að segja í hálftíma, sko Nei, nei, oh my god, þið er það miskilega mig svo mikið Við erum alltaf að tala hver hálfleikur, 30 já, mínútur Já, já, já Er þið kom bílæri? Já, já, já Hvað finnst þið það, Albert? Já, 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 já Það var á lítið Strókar, minni hvað ég sagði hann fyrir tíma Það er sama Allir byrjar að stífna 40 Já, ég maður bara endur á höllinu það Alla, það er bara með 40 minna eldræði Alla, þetta er ekkert eðlilega gott Elíts eldræði Nei, já, ok Já, veist, ok, já, stýlta leikinu Já, stýlta leikinu er 30 minnur til 40 minnur bara ráði af því að það er oft vafatri með það er mjög skrítið og hvað dómar er bæti miklu við það er einhvern veginn bara Ég ætla ekki stilla leikinn, sko Nei Hver er ekki bara að hafa þessu þér? Ok, það er þetta góð punktu líka, þú veist, annað með var er það að þú veist, þú vilt hafa mannlega þátti Það er alveg annað mín, sko, þú veist, mér finnst mjög gaman Já, þar að Já, mér finnst líka bara að fótbolti hefur að spila þar á sama leveli allstaðar Þú veist, þú átti ekki að vera að horfa fótbolti í ennskúrastöldinni Það sem að komið var og svona svo horfa fótbolti á Íslandi og það er ekki var Nei. Það er bara allt annað sport Það voru svolítið að missa beauty við það Þetta sé bara fótbolti og allir sem spila eins Krakkar úst, leikur út í Ghana eða eitthvað skilur Sé bara spila nákvæmlega eins og hún spila fyrir Sammála því, ég er mjög sammála því Ég fíla það sko, mér hefum að halda svolítið það Ok, þannig að svarið er í raun og veru bara 40 minna hálfleikur Ef ég þyrfti að koma með ykkur tillögu sem ég myndi vilja skoða Ég veit ekki hvað þú er galinn, ég oft spáði þessu Er fótbolti eina hópíþróttinn í heiminum sem er ekki með frjálsarskiptingar? Það var eina reglum sem já, bara það er einlega sko Já, ég var til að sko, ég held að Ég held til dæmis að droppið úr fótbolta er tölvöld minnaður frjálsarskiptingar Meina, hversu okay, Það er þetta skemmtilega Er þetta horfa á þá sem yngri okkur þjálfur er það? Bæði bara, þú veist, já. og líka, þú veist, ég er með fullt að leikmann sem bara nennir sig ekki Þegar nenni ekki að fara í leiki á bekknum og vita að þeir kannski spila 5 mínútur wow, það væri mjög áhugavert þú veist, ég... eða þú ert bara bekknum og veist bara þessi gæja hana fram með, hann er búin að ömurur 20 mínútur fyrst 20 mínútur, þú veist, getur tekið hans út að hinn inn á hann er ekki fungur að hinn aftur inn á eða, þú veist, whatever þú veist, heil meri hérna, þú veist, aðeins undir bara, allir fram
Ég held að bara ég held að fótballinn getur orðið svo aðeins öðruvísi. Vá, bara setjum bara 8 sóknir þegar getur leikmenn og 3 alvegur hálfsenda. Já, bara á meðan staðan er svona. Það býðir bara mjög skemmtilega mögulega, sko. Já, líka því að það myndi ekki stoppa leikir eitt, þú bara hendir hún inn á, skilur bara út, skilur. Já, þyrst að vera þannig að það sé ekki eins og í dag bara eitthvað hennar stoppa hennar. Já. Þá er náttúrulega að droppa það út og því þá þarf ekki kannski endurlega að vera, þetta er bara svo körfubolla bara. Já. Bara hann er nú út eða þín ábyrgð bara, hann bara að má koma inn þegar hinn er komin út af. Já. Og svo skulum við ekki missa sjónar af því eins og segir að hérna, sko, meiðslarhlutfallið gæti minnkað alveg. Meiðslarhlutfallið og líka bara að menn hætta að vera, þú veist, það er ekki hægt mikið sjokk að vera á bekknum. Að vera á bekknum sérstaklega sem varnamaður líka, þá ertu bara að ég ekki kom inn á þetta. Ég tala ekki um hérna leikjabónusinn sem að þú fengir koma inn á svona 4 sinnum við leik. Hvernig því maður, ég myndi að fá 4 sinnum bónusinn. Hvernig held að varamarkmanni væri samt? Væri verið að koma inn á hann að taka smá skoti? Pælti að vera 6? Já, ef ég hefði verið að valsamlingu hann með leikjabónusinn þá er ég alltaf, smá skoti hérna bara að fá mig skoti. Ég fór að vera það. Sér bara sko, 6 ára samningi, reglubreyting eftir ár og þú bara sýkjandi trallandi sko. Nei. Það var það sem ég var til þessu. Ég oft spáði þessu bara hvað hérna að frjálsskiptingar bara ég held að gæti ef að þú veist það fundur svona system að maður stoppar ekki leikinn við það þá held ég að gæti gefið þessu bæði meira fútt upp á skiptingar upp á hvernig leikum breytist meira líka sko. Það er, ég held að gæti verið sexy sko. Kristján Valdimarsson sem var í Fylki, hann var oft með pæling og honum fannst að stöngin ætti að tilheyra liðinu á markinu, þannig að hann var í stöngin og út af að þetta var hot. Það er pæling, sko. Já, jú, mér finnst það alveg skemmtileg pæling. Ég hef aldrei hirt hana. Já. Það er margt í þessu. Já, en það kannski... Maður kemur margt hérna á borðið, stafum minn. Klára skák okay. Í þremur leikjum. Það er eins gott að þessi spjall okkur tengist ekki bara einum skákleik, annars að við bara ná einni spurningu. En leiður, mér langar að ávarpa annars að, þú veist, segjum að hérna, sláin og stöngin sem er partur af hérna, liðinu, heimaliðinu, nei, sem þetta liðinu sem eru vörn, hallar þá ekki svolítið á lið sem eru að pakki vörn full mikið eða? Það því að þú veist... Jú, mér veist það. Mér veist svona... Já, bara það voru að hætta að pakki vörn, maður. Já, bara ok, frá svo skiptingar. Bara hætta að vera liður í fókum, það byrja bara að vera góður. Já, nei, ég meina, jú, en þú veist, þú myndir samt aldrei spá í þessu, góða, þú veist. En þeir skjóti í slána. Hallar alveg að mikið á hinuliðun líka, meðan þú ert lið sem pakkar í vörn, endur þú veist, svo grísast það einu langskot í stöngin og út af, og ertu allt henni komin í hot. Fastlega tri, já. Þú veist, það er bara, og það er yfirleitt það sem að þessi lið sem eru að pakka í vörn vilja, grísast það á eitt opn eða hvað það er. Þá erum við búin að renna yfir alla reglubreytingarnar bara hjá EFN nema eina. Við erum búin að staðfesta 2 breytingar sem er þessi stað á morgun. Við erum búin að ákveða þetta. Getum við rennt líka með inn á hérna, Þórólf varandi þjóðatíðina eða bara leifa hana, takk. Jö, við langa þér á þjóðatíðina. Já, ekkert eðlilega mikið sem við. Ertu einleifur það? Já, ég sé það. Þú þegar mig upp að þú komum mættir þetta. Finn bara tilbúðaslinn. Já, mér gæti ekki að vera saman að ég hef verið í parafæti í Berlín. Leifur er, já. Það verið í parafæti? Já. Hvernig er gæinn? Hann er besti vinur minn, sko. Já, fínt, ok, sko. Fínt maður. En veistu hvað hann gerði? Ég hef búin að bóka mig kærustinni. Herru, svo hitti ég félag minni bjó og hann segi heldur ég ekki bara bóka, ferða, söf, sama hótel og sama flug? Það var ekki vinsælt heima fyrir sko er... Ekki, átti þetta bara að vera þýt fyrir. Já. Æjæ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 j
er í sambandi og fara double date sko. Þegar maður fer á double date með konu sinni og vinkun hennar og einhverjum gaur þá þú basically bara fara á date sko. Það já. Er bara nákvæmlega það já. Já. Það er skelfulegt Þú ert bara heill einhvern annan kallmann í að vera vinur þinn Þú veist, þú ert bara að fara út að borða og reyna að vera vinur hans Kærasta mín verið deyta, ekki ég, ég góður sko annað hafna en ég slepp sko Já, hún að deyta Hún að fara að deyta með kærasta vina mín sko. Já, sko, hún að fara að deyta bara í nokkra daga sko Já Herru, þá eitthvað með neina öðru en Nei, herru Hvað þetta? Það var ein spurning eftir hann Ég meina, ég gríp hana Herri, já, hérna Býti, hvað hérna, býti Ég átti að gera eitt hérna
svo fyndi sko. Já, með eina, ég átti eftir að krefja þeim erfiðu spurninguna hérna. Hvað var það eftir? Ég með hérna, það er eitt fan hérna sem ég er að þjála með. Já. Hann sagði hérna, vissi ég var að þjála með hann á, hann sagði, ertu bara þáttur í kvöld? Ég sagði, hann er graðu gæði, sko. Ok. Hann sagði, ég verði að fá shoutout, sko. Laumaði mér ykkur með hann inn í þáttinni, ég sagði. Veistu, ef ég geði shoutout, þá ég bara að fara að segja að þú baðist shoutout. Já. Michael John Kingdon. Bitu Kingdon. Kingdon. Já, pælið nafni. Hvað gæi þetta? Það sturla nafn. Svo gerir maður sem verið sjáttat. Já, það þjálvaran eða þjálvar Vilki. Ungur gæi, fáránlega metnaður þjálvari. Já. Leikurinn er alla leiki og þjálvar, ég veit ekki hvað marga flokka hann Vilki. Toppmaður. En hann á skili sjáttat. Albert. Vonandi gerum þetta eitthvað. Ég lendi í Fylki. Axel Andri, ég veit ekki hvað það er. Já, já. Hann var alltaf hérna. Alltaf ég fyrir vitil, hún verður að segja nafni mitt Þegar hann fór aldrei vitul sko Hún kom aldrei inn á, hún fer ekki vitul að þú ert bara að gá bekknum Bakurum og bekknum, það ekki líka til vilja sko Kannski hefur komið frjálsskiptingar Það mögulega hann segja, en ekki viss Og hann sagði mig fyrir vitul, þegar hann fyrir eftir keppilega leikert hún Fimm úrskall Þú lefnir mig, fimm úrskall Og ég fór í vitul og ég sagði gæn, í vitulunum sagði gæn bara með hún antal Herðu, já, hérna, Ég fæ fimm úr skallið ég segi þetta, það bara Axel Andri Það bara að segja nafna hans Hvernig varst þér lengur í ganga, Axel Andri og ætla fóttur á bekknum Já, nei, ég sagði bara við hann í vitunni, ég ætla bara að segja eitt nafni það því ég fæ fimm úr skallið vera Axel Andri Garnir frá, ok, ok Og ég var bara easy money Easy money Hann fucking klifti það út Nei Jöfnir að lélegt maður Hæ? Þú hefur þetta held Þú fórst vitlist það, þú hefur þetta eins Axel Andri náttúrulega Það virð, í vikinni það, ég var alveg peppar á Axel Andra bekknum Ég gæin yfir eitthvað við hræddu pabans Eðlilega Ég skilur það ekki, pabans er bara athafnamaður Já, athafnamaður, það ekki verið það Ég sagði, ég pabans að hennar Óla Ís og Marmas og alltaf fylgjast með aðingum hjá okkur Allt koma alltaf að laumast að horfa á son sín sko, þóttir að koma í meistarlok Jú, það alveg krúttlegt alltaf en maður vill kannski Pæli, þú veist pabba, þannig að byrjaði sko að fela sig þar að horfa sko sagði sér þetta Pæli, að pabbi minn myndi bara vera alltaf að koma henni og horfa henni á aðingar Ég sagði sér, hann myndi enginn vilja það Leifur, eru allar spurningar það búna? Já Ertu okay. alveg viss? Nei, það ein spurning eftir Ég vissi alveg, Já, en ég ætlaði bara að taka hann á átrúinu Ég bara Þetta tíma setið það verð, búið með þetta glas Já, þetta er ég er búin að brjóta heilum lokaspurningum sem ég ætla að spyrja hérna í hraðaspurningum sem ég ætla að gefa tími En hún bara ekki að koma en ég verð bara að gefa hann til næst Þetta búið að vera ekkert eðla gaman Albert gefur aftur að vera bíbelsi, Já, það klart. Klárt Sko, við þurfum að fá uppgjöri Takk Hver svona helsta hvatningin fyrir því til að mæta aftur á völlin eftir meiðsli? Ekki er Ingimundur Níels Nei, ekki er Ingimundur Níels En Hvatningin, ég held að ángríns að þessi ég bara að mér finnst þetta bara svona gaman sko Já Það bara móli sko, ég ennþá eins og ég ennþá með sömu svona aðferða undirbúmum til leiki ég finn það bara þegar ég að preppa leiki fyrir tíumbyrð og allt að ég með sama passion og eins og ég sagði því sem pósti að þú veist, mér finnst það bara líka algjör fokkin synd að hætta bara þegar þú gæja ákveð að tekla mig í kökuð sko Já En það er bara það, ég mér, þetta, Og því, eins og við töluðum á hann, ég sé ákveðin trúður og svona, þú veist, það er bara því maður er léttur og er gaman að því Og það er líka því að, veist, í hvað vinnu er maður alltaf með einhverjum 19-20 ára gæjum Og einhvers til mann á sama level og þeir, þú veist, maður er meira hlutunum gæjum er ungum, þetta heldur manni Ungum? Heldur manni svolítið ungum, heldur manni í, þú veist, þetta er að skemmtur sem maður gerir Mætinni klif og þeir eru mjög gæjum, kynnast svona karakterum og þetta eru forrindi Klart. Maður á að gera þessi lengi maður getur Já Það er málið Falleg Nei, ég ætla að bæta einu við Mikilvægast í lífinu Strákurinn minn Strákurinn Takk Herri, við þökkum Albert Brynjar Ingason kærlega fyrir þáttinn Já, styrstaraðalar Styrstaraðalar Takk fyrir gæla Takk fyrir